Siam kha live timi the vun kal thloma lai. A live cang ko. A live na ti khan ka hmai ah khan te a dong tiang ka kal rih lo. Mah di khan van share ta khawh se chika te duh ahcun ma kha. Kanmah le kan page ta khan van share khawh si. Kan pipa lut ma. Lut diam cang. Cuma live timi te vun kal thloma lai. Okay. Vun share ta ko vun share ta ve. Cun tuzan live vun ti lai. Share. Sa vun share lai. Hello, good evening. Dawtmi u le nau hna, nan dam hna maw? Tu he Friday, US Friday si. Chongya ka tar mi khan London timi kha ka vun tar chi te London time cu tu he singlei pakhat le cheu bak pakhat le cheu lut cang lai. Khat le minute 40 hrawng cang lai. I nan theih bantukin tuzan i zingtel special guest biachim kan sawmmi hi London i ummi kanmah Hakha kan farte a si timi te kha van chim ka duh. Amah nih tling tein intro van i tuah lai. Hi atu lio hi nan theih bantukin TV zing a si zongah zan si zongah chun si zongah TV kan on fatin te kan hmuhmi cu London siangpahrang nu te zeitluk in dah a rammi nan sunsak timi kha zapi nih kan zohmi si. Mah liu ceng ila khan kan mah Hakha tefa si ve mi hna nih London khualipi hna i khuan rak sak ve kha ka thinlung khan vuk tiah vun chuak i mah khan tu hi ka hin kan farnu kan vun sawmnak si. Hi nan theih bantukin Laimi kan pi le kan pu chan in zeitluk in dah England ram timi kha tuanbia bantuk rak chim tawnmi rak si. Tu chan zong ah hin te uar ngaimi ram ah hi bantukin kanmah kan far hna i va um khomi khua va sak khomi kan lawmhpi ngai te. Hi tuzan hi tluk a hmasa bik ah se nangmah ai ka in kan farnu pumpak sin lawmnak vun chim ta lai. Omar te vun ti ko ning law tu bantukin zan ṭim khumang ah rungtlang au thong ah tu bantukin telpi ve ding kan sawm mi na kan cohlan cak na lawm timi te kha masa vun chim ka duh. I atu cu zei khom si zong kan theihternak te kan tuah lai. E na vun theih ding ahcun a kan ngai mi hna he an theih mi na hawi le zon um lai vi bantukin um ve lai bantuk an thei bak lo mi tampi an um ve lai ma ca khan zeikin te lai hak Laitlang in atu tiang zeitin umnak kan ti lai mate na tuan mi ma zeitin theihternak van tuah ti khan tling nawn tein na kan tuah piak kho cu ka duh ngai. Nangmah nih a tha na timi zat tiang kha kan van in sawm lai ma kha tu theihternak van tuah ding kan van in sawm ta. Ka lawm Pa Siang. Tuzan kan nih lei zinglei ti zinglei si cang i nihin caan i Rungtlang au thawng ah nan ka sawm ve caah tawlreltu nan zapi cungah siseh, hika i um vemi unau rual nan zate a zohmi nan zate cungah ka lawm i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh tiah si kan nih lei ca kan nih lei hi zinglei si cang i ti. Cun Friday nan nih lei Friday kan nih lei hi Saturday si cang. E a caan kha a vun i bai pah i ka chim palhmi le zei kaa palh sualmi a um sual si cun rak ka ngaithiam u zan ṭip si cang i e keimah ka min cu Oma Len si i kei ka pa hi U Seng Len si i Kawl si Ye U mi si Monywa pawng Ye U kha makai Monywa pawng Ye U mi si. Laitlang ah ani hi Lambu engineer si Laitlang ah posting a rak chia i ka nu he ni tong. Ka nu he Dawbang Sung si ka nu he Senthang si a khua cu Lungrang si. Kan keimah he Matupi ah ka chuak i ti ka chuak i cun kum hnih kan sia khan Hakha ah kan i ṭhial. I ka pa kha Hakha i Sauloia khan saupi a rak ṭuan. I tang sarih tiang Hakha ka rak kai. I unau panga kan si. Nu pathum kan si, pa pahnih kan si. I kan ka hin ka nau le pahnih zong ka hin an um ve. Vei kan ngakchia lio. i zei kan zei kan ti lai kan vun upat deuh tikah khin ti miphun sinak le mah le ram chuahkehnak khi vun ngaih chinchin khi si tikah khin ti Laitlang hi ka lungthin ah hin a caam bik mi si. I ka pa hi um, vei um, cozah rianṭuan si tikah khan ka kiba kan i ṭhial ko nain uh, vei vei um, uh, Laitlang te hi ka lungthin chungah a caam bik. E, kei hi um, Hakha kha tang sarih tiang ka rak kai i cun ka pa hi um, Kawl Kawl lei ah kan i ṭhial i um, Rangoon Mandalay lampi uh, Thu Simanking an ti Papu Tai Nyaung Lip in i maka khin amah nih a tlaih i maka area khi amah nih a tlaih i maka khin kan rak um. Ka khin tang riat le tang kua ka rak kai. Cu hnu cun um, eh, Lashio Lashio Muse lam lei ah khin kan i ṭhial i Kukkhai ah khin kan um. I mah khan tang hra kai ding kha ka si. Tang hra kha um, Rangoon ah kan eh, ka kai i Rangoon in tang hra ka awng. He uh, cun um, university kha uh, ICU in ka dih i Bachelor of Commerce in ka dih i mah siang ka dih khan um, vei um, NGO te hna, the hotel te hna khan ka rak ṭuan bal i a hnu bik ka ṭuannak cu uh, British Council ti British Embassy ah khin uh, finance manager in kum nga ka rak ṭuan. I mah hnu ah khan hika hin hika ram lei hi uh, ka rak phaknak hi vei si um, training te hna kha vei oi hnih oi thum kha ka ra i ka phak tikah khan um, ka i kan kan hawi le kan bawi le kan ti lai ma ma nih khan ka le hin um, siang rak kai ngat uh, professional accounting rak kai ngat tiah an ka ti advice an ka pek i khan keimah lawng nih khan ka duh i ka hin um, ACCA timi Association of Chartered Accountant in kha ka rak pe i 2005 ah London ka rak phan i kum thum si hnu ah khan 2008 ah khan um, work permit ka hmu i maka hin uh, kan um ka um i tu tiang te tu ka hin London kan umnak hi kum hlei uh, kum hlei sarih si cang i mah i London ka von i ṭhial ah khan um, vai um, hika i British Council headquarter ah khan uh, rian uh, maka khan ka hmuh colh ve i ka khan kum sarih ṭuan i atu lolo sai ka cu um, Hika hin education sector i organization pakhat ah uh, financial control ah ka si. Siseh kan i lawm taktak se. Mati se cun vun chim tikah khan tang sarih hrawng tiang lawng kha Hakha na hei um te ko. Oh, si. Va si ko. Keimah nih kan theihmi tang ruk na kai lio hrawng sarua ka te ka palh lo ahcun te. E se a kum hna cu kan hei chim le lo duh hna duh lo sual ah zeitik kum na si timi kha. Se a ngaitu pawl nih hin ong atu se ong ma he mui hi vun zoh u law kum zat da si hnga tiah nan ruah comment kha ka pe ta ka vun duh ngai e. Siseh kan lawm. Se a sau ngai cang tang ruk lio ah khan rak kai ti class kan i khat lo na tin te kan mah tang ruk ke me kai ti mi kan si ti mi te vun chim ka duh e. Hakha tang ruk hrawng ka rak kai lio cun zei kan ti lai teenage kan rak si hna i te rak i daw ngai mi si an rak uar ngai mi si pa Kim nih cun zei kan ti lai uar te khin phun dang ruah lo te zoh thla mi a pa zong kha bawi rak si mi te khan te ma cun a rak ngo ngai te tu zong ngo ko lai leng ah cun camera he tu zan tim sa si men la te ka ka keimah ka rak thei cu mi ngo te zurang te khe lo rang mingo te rak si fel ngai mi se nu chim rak ngai ngai te kan hak si lio an timi te kha van chim ka duh. Kan i lawm tuk i Kawlram in Kawlram hna i keimah ka rak theihmi cu tahchunhnak ah Richard Zatu hei ti bantuk Anthony Tony timi cu si Aibur kan pa khi bantuk deuh kha embassy ah khan an rak tuan ti bantuk kan theih i a hnu ah nangmah na tuan hi ka rak thei manh ti lo. Rangoon um lio te hrimhrim ah Mirang sinah British embassy hna rian na rak hmuhmi hrimhrim kha na rak fel, na rak i zuam ti nak kha si kan lawm tuk. Mah pin cu ka khuaruah vun har ngai mi cu silai holh ha khol na holh mi kha na thiam tuk rih. Chiukhat tang ruk tang sarih a pem cangmi pawl hi cun holh khi ka pia dih. Zei kan ti lai Kawl holh na ma run kan ti lai Mirang holh na ma run kan ti hnga. Ka bantuk si nangmah na holh mi te hi cu nizan ti ni tiah Hakha rak chuah ta mi te na lo. I hi bantukin holh na holh mi ngeih bak khan Zeitluk in dah Laitlang ta zing na timi kha van chim kho si kan lawm tuk. I um sibiruahnak kan van lut cawk ko hna lai sia kan zohtu nan zapi cung kan lawm timi kha karlak van tan ka duh cun share zong kha rak tuah pau te rak kan share piak u theihtlei tampi tuzan hi kan i ruah hna lai te se mi tampi na kan zoh dong tiang na kan zoh lai sau chan kan la lai lo tuzan he um one woman show kan ti lai ma tuzan he amah long long bak special kan som mi si ma pina chan ma le kha zan team si ti khan tlai tuk i ngol zong kha si kho lo khua hna kan dei sual lai ma ca khan limit deuh khan kan van tuah te ko lai timi te kha vun chim ka duh. Se Thong Lian Thang ne kum sawm ma si lai te eh nangmah hi a theimi zala theimi ni si ko lai kan zala theimi ni si ko lai ti ro rang te cun a kan zohmi mipi si siseh kan lawm i zei si zong kha pakhatnak vin hal ka duhmi cu um atu lio kha tunai ka van chim bantuk khan England rampi hi khuaruahhar ci si ko ka ti. A hlan lio ah vawlei cung pumpi in rak uk dih ngawt va si kaw tutan i siangpahrang nu thih tik i a ruak an i suan ning le zei kan ti lai an phung le an phai hei tam ning le an hei ṭih cia ning khi khuaruahhar ngai ngai si. Buin hal ka duhmi cu rian nan ṭuan tikah te Rangoon in England pawl he nan ṭuan ṭi cang si kaw Rangoon in nan ṭuan ṭi England ram tiang na va phan atu cu anmah rammi bantuk na vun si tikah an thinlung put na vun uarnak kan ti lai ma si lo le zohchun awk tlak te hi zei bantuk lungput hi dah kanmah Laimi nih vun theih awk in vun chim awk he na vun kan chim kho hnga ma England mi pawl an ruahnak an khuaruahnak kan ti lai ma an lungput kan ti lai ma te theih awk ti hi nangmah nih mah mah hi cu kan i dang ko Laimi zong nih cawn awk ṭha na timi pawl he vun kan chim kho lo ka vun duh ngai ti hmasa. Ka lawm. Vei miphun dawtnak timi hi a hlan zong ah khin ka pa hi Kawl a rak si tikah khin ti kannih khi Lai holh Lai Lai kanmah le kanmah khi cu khi Laitlang kan rak ṭhan tikah khin Laitlang ah kan rak chuah ke i kan rak ṭhan tikah khin kanmah le kanmah khi cu Lai ah kan rak i ruah hen ta kan rak i ruah i nain a kan hmumi nih khin cun a pa cu Kawl pei si ko cu a kan ti. E, hi miphun dawtnak timi hi kan rak ngei ko. Cun ka pa hi Kawl si ko na ti khin zei kan ti lai Lai holh hi phun thum phun li thiam. Matu holh zong a thiam, Hakha holh, Senthang holh holh hrinhrin cu a thiam tuk. E, e, Falam Tidim tiang khin a holh khawh i kanmah nak hin holh khawh. Ka chim duhmi cu kanmah hi miphun dawtnak timi hi kan rak ngei ko na ti khin khi tluk pi khin a rak zei kan ti lai kan thei lo han ta ramdang ka rak phak hnu ah khin miphun dawtnak le hika i anmah miphun ka hmuh hna kan ṭuanṭi hna kan umṭi hna tikah khin miphun dawtnak timi le miphun a herhnak timi hi anmah sin khin tampi ka hmuhmi le vei lan ka tuahmi khi ti ka cawnmi hi a tam ngai. Hika ram hi nan theih bantukin United Kingdom an ti cu UK an ti. Mah UK hi ram pali aa fonhmi khi UK tiah an ti cu. Wales si, Scotland si, England si, Northern Ireland. Mah pali khi United Kingdom tiah an ti cu mu. E, mah ka khin England hi zei a hme te si. E, kanmah population he a an tam tuk lo cu mu nanmah US lei he vun vei vun tahchun ahcun minung tlawmte kan si ko na tin mah minung tlawmte hmanh ah khin a hlan i kan ram Kawl vawleicung a rak ukmi pawl hi England mi an si cu mu. Mah England ram khi a hme te lawng si. Mi zong hin rak tlawm tuk i zei ruangah dah mah tluk minung tlawmte le vei nih hin zeitindah an rak uk khawh timi hi ka khuaruahhar ngai. Ka zoh tikah ka zoh tik hna ti an lungthin put cun an tuah sernak hei ti bantuk khi zohchun awk tlak tuk timi khi zei ka theih thluahmah i vei ah vun chim ahcun an ram hi zei kan ti lai education in siseh ti cun vei anmah tourist in khin income tampi an ngah cu mu. Mah hi zei ruangah si ti cun hika an rak phak tikah hin history kan rak cawnmi pawl zei England hika a rak phanmi khi cu zei ca chung i a theih balmi lawng te khi a tam. I aw ca chungah kan rak cawn balmi hika hin mah hi pei si mi hi pei si ti bantuk khi zei an an a theimi khi an tam hen ta an tam i a rami zong an tam tuk. Cun an vei anmah i an history i cun an historic buildings pawl hi an ni cu khi zei kan ti lai an sunsak tuk i he tiah an khi maintenance zong an tuah cun vei inn te hna zong khi dot sangpi te hna an sak ter hna lo hei ti bantuk ti cun an thil tuahmi hi kum na 200 reng lo in pipi hi a ṭha tuk rih i an thil an rak tuah ning hi an thin rak sau tuk cun thil pakhat an tuah tikah hin rian a rang tuk khin an tuah lo ṭha tein khin an ruah hmasat research an tuah hnu ah khin ti thinsau te khin an tuah tikah khin an thil tuahmi vialte khi zei kan ti lai a ṭha tuk ka ti lai cu ti zei bridge te pawl zong khi tu tiang Tower Bridge te hna khi cu min thang tuk khi a hlan i vei minung sal nih an rak tuahmi ti kut in rak tuahmi pawl khi si nain atu tiang khi a sunglawi rih atu tiang khi rawk kho lu ko vawlei cungah khin vei vei zei an larpi rih ka ti lai cu. Pahnihnak ah khin an thinlung khi atu kan bawi le pawl hi ka zoh tik hna ti Rangoon i kan rak ṭuan ṭimi zong siseh ka kan ṭuan ṭimi hna zong ka zoh tik hna khin they they kanmah i an vei pawl khi rianṭuanṭi pawl khi an kuttang an si tiah khi an bia in siseh an tuahsernak an siseh an kan nek lo an fimnak khi a lang tuk i anmah bantuk te khin vei zei kan ti lai treat a kan tuahmi khi mi an thleidang lo ko an thleidang lo i mah te khi mah khi ka duh tuk i cun zei thil paoh a si zong ah ti bawi ka si ti khin um lo pakhat khat si zong ah an khup te hna an bil i khi an lak in vai mun te hna zong an hei phiah ko ka chim duhmi cu tu tu i kan ṭuan ṭimi ka bawi hrimhrim hi cu zei vei atu i zei kan ti lai hika hin cun anmah anmah vei pawl khin si Eton School i a kaimi khi si atu vei Prince William te Harry te an kainak ti cun Boris Johnson ti mirum mifim fim mithiam thiam an kainak sianginn ti anmah state school in siseh mizapi nih kai khawhnak si lo vei aman zong in siseh cun thiamnak lei zong in siseh hi vei ṭhat tuknak sianginn khin a kaimi an si cun Oxford khin an kai i mah khin zei kan ti mah pipi khin an i uah lo ka ti lai cu an life khi ti a simple tuk i mah te khi zei ka duh tuk i keimah lawng nih khin ti cawn ka duh ve an sin khin i kaa lak mi khi pei a tam ngai anmah sinin. An thinlung put hrimhrim khi a ṭha tuk mi an thleidang lo. Cun thil pakhat an tuah tikah an thinsau. Cun zei kan ti lai an ai puang hei ti bantuk hmanh ah khin an langhter lo kan ti lai cun i control kho dih. Mah mah tete khi zohchunh awk tlak le i lak awk tlak tiah ka hmuhmi khi anmah sinin cun minung khi an kan vei tikah khin tam deuh cu an polite tuk an biachim te hna zong ti an ve. Nain minung kan si bantuk hin khattelei ah zohchunh awk tlak lomi zong an rak um ve nain a tam deuh cu bantuk hin anmah miphun cu an si timi khi. Ta ta. Zapi lakah cun chim bantuk khan mi zapi lakah cun zuri sabah ti bantuk chim awk chim ngai lomi cu phung si sinain overall in kan ti la tam deuh ti cawlcanghnak kha kan zohmi kha si. Kan i lawm taktak si. Mah kha atunai na vun chimmi ah khan cun na vun chimmi ah khan ti an lung sau an tang an i dor ti tu bantukin mi pakhat kha hopo hopo tu bantuk nan mah ni chuah lei minung nan biasiang kha tha tein thleidang lo te na zoh hna ti kha vun si. Keimah vun theih ka duh mi cu zung chungah a si ah te tahchunhnak ah nizan ah ka khuaruahhar ngai mi cu hika hin sianginn pakhat ah ka kal le an sayama nu khi a phei a hup menmen mi angki a hruk cun tawhpi khat hin a oreng hong a tupi khan a bat si soi ti bantuk khan ka hmuh na US ah khan te ka share ram lo ngai i zekantel Kawlram cu sianginn kai hmanh ah chong sin tal at least angki rang le hni a hring mi tal kan hruk i US pawl lamang cun siang kai ding pawl cu lungrawk ngai si i England hrawng tu i vun hal phat cu bantuk vun hal ka duh mi cu an si kan ah hin a zeidah a har a zulh awk a vun har deuh mi bantuk hi tan na ton mi um ma zeitin vun vun i zuam deuh awk phun bantuk khi zung ah si zong ah a leng ah si zong ah um ve ma tim te theih ka vun duh ngai. Hika hin cun ti zei kan ti lai dress code hei ti bantuk khi ka zoh tikah khin ti nanmah US lei khi zei kan ti lai nan tidy nan si deuh cun zei kan ti lai suit he vei he a ummi khi an tam deuh han ta officially ti pumh tik hmanh ah siseh hika lei hi an simple deuh rua ka ti khi bantuk khi khi tluk pi khin zei kan ti lai vei vei an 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 hmang tuk lo ka ti lai ma na a hmang mi zong cu anmah cu zei kan ti lai atu vei wedding hei ti bantuk cun funeral hei ti bantuk cun a dang occasion ti anmah i zeimalo um, celebration tuahmi hei ti bantuk hin cun an i hruk pah nain keimah ka ṭuannak hi education sector si ti um, a strict vei kan a strict kan ti lai ma sinain tluk pi khin ti vei an vei normally khi cu zeimalo dress khin an i hruk ko na te khin um, khi tluk pi khin thil thil hrukmi le thil vei le khin atu chan kan ti lai ma a chan ni ngai kan ti lai ma ti usan pe tuk lo e an simple deuh in ka hmu. Zulh har tuk lem lo taka ma ti se cun a har tuk lem lo na tein vei kanmah rian kan a ṭuan mi khi ti mah le ṭuannak cio khin cun vei aa tlak mi khi an an hruk dih han ta i na tuk pi khin an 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 zei lo zei kan ti lai an pe tuk lo ka ti lai ma normal si ko ka ti lai. Hakha hrawng sining ka vun ta chun cun Hakha hrawng i Hakha hrawng khi tuang tliu takin ṭaih ti bantuk ta chun nak te Hakha kan mah chan lio si zong atu zong si ko le te thiang tein kan nu le pawl nih tuang nan van ṭaih tliu takin ka bantuk i ralrin ngai phun bantuk khan ralrin a um hama ka tiah khan ka van thei du ko lo ma siseh kan lawm ka hin Pu Zi Biak Lian zong khan hal duh mi mu cu karlak te khan vun i te lai te kan som liu na lo kan bia kan ruah pa khan lung chuak mi cu rak rak hal vi te lai te kan lawm tak ta tu ka zong hi ma tluk lai ho chim kho cu uar um khawh ning chen te sabak uar um bak ko te te ma chun pakhat te win hal ka duh mi cu ta ko nangmah na feeling te si lai um, atu bantukin Lai tlang ka dawt timi khi te atu bantuk Lai mi sinak ka tlaihchan timi bia te hi keimah ka hmuh ning te ah Hakha i a leng ah a chuak bal lomi minung nih khin ma Laitlang khan dawt deuh lai tlaihchan nam nei deuh lai tiah na ruah si lo le nangmah bantuk te midang kan mah bantuk cio zong ram leng a kalmi nih khin dah Lai Lairam hi a si zong ah te Laimi a si zong Lairam hin dawt deuh lai tiah na ruah nangmah na feeling te? Keimah ruahnak in cun keimah sining in ti Laitlang i um a chuakmi Laitlang i ummi nih cun Laitlang te hi an an hnabei sei bik lai tiah ka ruah ko. Khoika ram khoika an phak hmanh ah ti ram ṭha ram ṭha tuk ah an phak zongah Laitlang te hi cu an philh kho lai lo, an hnabei sei lai i um, kir ṭhan hmanh an duh men ko lai tiah ka ruah ko. Ziah tiah cun kan vun upat tikah khin ti upat kan vun upat deuh deuh tikah khin kan kan ram le kan chuahkehnak te khi a nuam bik ko tiah ka ruah ve cu. Ziah cun miphun anmah holh ka ti holh kan thiam ve ko hmanh ah khin uh, mah le holh tein ti mah le uh, community te um khi a nuam bik rua tiah ka ruah. I kan vun upa deuhdeuh kan theih deuhdeuh mi khi a lo ka ti cun atu nai te atu nai ka vun chimmi miphun dawtnak ti anmah ram mi miphun an dawtnak timi hi anmah miphun he vai he tiah vai zei kan ti lai anmah le sining le anmah le vai an culture hi zeitik hmanh ah an philh lo zeitik hmanh ah zei kan ti lai vai Kawl atu British Council ka ṭuan ah hin ka theih deuhmi cu culture a si. Culture khi promote an tuah ti khi zei kan ti lai um, vawlei cung dihlak khin an kal lai. British Council, British Embassy um lonak he a tlawm lai maw? I an an zei zia an ti culture promote kan tuah an ti. Anmah holh khi ti ho paoh nih hmang seh timi atu tiang khi promote an tuah. An an culture khi vawlei cung khi vawlei cung cul dih seh timi khi mah i thinlung te khi an nei miphun hi tam an tam tuk lo nain atu tiang vawlei cungah anmah miphun pawl anmah holh khi vei ah common language ah kan hmanmi hi anmah mah i anmah anmah miphun dawtnak si timi hi ka hmuh. Oh, se. Anmah holh bak kha vawlei cungpi kan holhter mi hi anmah miphun ṭanh tuk ruangah a si tiah na hmuh tak ko. Si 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 kan lawm bak. Um, ma cun atu nai kan hal mi te kha na vun khen pa ko na ten tlawmpal te Repeat ka van tuah ta lai. Ka van hal duhmi cu tihin si. Atu kha Hakha khan nangmah na hawi le thi Hakha leng a chuak lomi khen hei um hnga ka ti. Lamai. Cun nang khen na chuak hnga saupi na chuah tik khen bianuam sawh si mu. Hakha minu zong khi Laitlang ka dawt ve ti, nangmah zong hi ka dawt ve na ti. Nan dawtnak hi ta awk sa si law timi kha ka van chim duhmi si. I nangmah nih hin ma Hakha khi Laitlang khi na va dawt deuh hnga si lo le a leng a chuak bal lomi na hawinu nih khin dah dawt deuh hnga timi khi a cuai khi nangmah te naa thlai tikah zeidah a uak deuh hnga timi na ruah timi te ka van hal bia si. Kha kha cu mah le ruahnak khi si mah le mah le cuai thlai kha si lai ti keimah keimah ti kha keimah nih ka tei deuh lai timi kha cu an an chim cio ko lai. Mah kanmah le kan dawtnak le kanmah le kan kan hnabeiseinak le kan dawtnak miphun dawtnak le kan chuahkehnak kan sinak kha si lai. Keimah ka ruahnak te kan chim lama keimah cu takau ramleng a chuakmi hi kan dawt deuh lai ka ti. Ka timi hna cu keimah ka timi hna cu kan khuta chunnak ah ka hawile pawl zong ka timi nan nih cu Laitlang pi nan pet lo e Laitlang um pengmi kha zeikan nan dawt ko na te nan dawtnak khi cu tluk in kan mah tluk nan daw lai lo ka ti. Kan nih cu miphun dang kan va vaih te khan zeikan te lai Kawl lak zong ah kan va kal cun Malaysia te hna zong kan va kal Mirang lak te hna zong kan mah te rian kan ṭuan te khin kan holh khi kan ngai tuk. Kan Laitlang sinak khi kan ngai khun. Kan thei thiam ma Laitlang mi khi cun chuah lo te ngaih awk khan thei lo, ngaih awk nan thei lo ka ti hna. Nan nih cu zeihmanh ngaih awk nan thei lo, nan hna ngam, nan hna ngam ka ti. Sina kan nih cu tahchunhnak ah atu London khua na khin ke Mirang lawng te umnak hna khin Lai holh tein eh hung ma zei na ti van ti hna si lo vuk tiah an thei thiam ma khi feeling khi te kan khi aa dang tuk ka ti. Ma ca cun Laitlang he ram leng a phan mi nih hin atu bantuk a zei bantuk thil kan ton man ah hin kan chungkhat he thi deng kan rian kan tuan hna, kan chung kan dam lo an zaw zong kan zoh hna. Tu zong ah ram hi bantuk dirhmun kan phak tik zong han ti a zei kan ti lung awṭawm nak um lo khan kan neih chia vialte kan bur kan sian dih khawh. Ma khi keimah ka ruahnak cun kan dawt deuh ko hna kan zei kan ti timi khi ka ruah ca khan se ka vin hal bia se feeling so te. Ma kha cu a hmaan tuk khan ta. Nain khattelei nih an in ti ve mi cu ziah nan dawt cu ziah nan chuah an ti lai sa. Ta ma kha cun chim ko lai na tin ta ko chuak hlah si lo ho ne dah kan ram ca zoh khen ting ha ta ko se ma bak se ka lawm ka lawm ruah se kan ta kan ban chim so mi khi si te. Ma cun zemalo keimah zong ka khuaruahhar na vun chim ah khan kei cu Hakha khan sau nan um rua tiah ka ruah i tang sarih tiang lawng hei kai va si ko. Tu bantukin a Lai holh te hi tluk Lai holh na thiam khi keimah nih kan upat ngai. Zei kan ti lai, duh na nung bak. I Hakha na rak um lio se nang hakchia in tang sarih tiang na kai karlak ah zei dah se na vun ngaih khun mi Hakha khua khan nan mah chan ah khan zei bantuk dirhmun a rak si timi khi cheukhat nih cu tu kan fale kan nau le pawl vun chim ah zum han zum lo cu ti bantuk khi si. Na hawi le tampi zong tuzan an zoh mi zong um kho, tun tuzan zoh lo man a thaizing an zoh kho, kip tu an zoh kho ti bantuk khi si te. Hakha um lio na ngaih mi te kha kan share ve ta, nan mah chan lio na ngaih mi te. Ai, Hakha ka um lio i ka ngaihmi cu a tam tuk. Nain ka rak philh khawh lomi cu ti zanlei sianginn vun chuah i zanlei ṭin i lente kan i celhmi hna khi ṭimbi te hna kan i celh cun cek kan i kah eh tiah vei kan sang pawl ti kan hawile pawl kan vei lente kan i celh hna i rawl ei zong kan thei lo inn kip vei ai kan nu le kan pa le an kan auh i vei khat cio khin he te kan min khin an kan auh rak ṭin cang u an kan ti ah khan kan kan ke kan i ṭawl rawl ei si kan i nuam tuk ma kha khi cun zei zaribual i ti kan i lio. Ka chim lengmang na liu ve ko te. Ka kan ti kan i lio. Ho hmanh nih an kan cawnpiak lo. Kanmah te khin kan vei kan i lio hna i nu le pa zong kan chim lo, a thi te khin kan kal hna i. Cun a tam tuk khan ta vei. Zaribual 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 ti ka liu ti mi ka chim pa cang i kan live na rak liu ve te. Atu hi nangmah he voi a voi ni nak na se kan rual kan thi kan rual ti mi kha fiang ngai ti a ngai tu lak zong zaribual tia liu mi chu rak fim ngai chu lo mai thei ko lo ma a fim that ning le Zaribual ti lio hi a thi ten kal ka hmang e ka thil kha ka zal chungah ka san ne ma khan tin te lo khan zan lei ah khan maka khan kan nan ne ma khan ti kan i lio sura khan ti ta ma ba Cun team B celh na vun timi kha team B celh ah nan hawi le lak ah zeitin tilai a fall takmi zong um le cho chim kho tukmi. Mah lio kha cu Thei tin hama. Kan ngakchia lio kha cu ti. A puar a puar kan rak puar ngai ve cu an kan rak puar ngai an kan rak puar dih ko kan za te khan ti mah le mei nan kan ngakchia lio i kan rak i nuamhmi te hna kha cu atu atu he tahchun ahcun ti atu chan khi cu Laitlang i a ṭhangmi ngakchia hmanh khi kanmah tluk khan an rak i nuam an i nuam lai lo tiah ka ruah. Ziah cun kannih cu physically khi khat zei kan ti lai atu bantuk khin internet zong um lo radio cassette lawng chan lawng ka rak si tikah khan kan a leng ah khan ti ke vei zei kan ti lai real world ah khan kan i nuam kan ti lai cu lente kan i celh tikah khan kan ngandam cun kan i nuam khun kan lente celh mi te hna khi vei a phunphun si. Ma bak te ting bi che ka vun thei. Ma khi ka ngai ka ngai ka philh kho lo. Ma bak ma bak rak nuam tuk te organic bak khi ko te. Ma bak ma bak. At hi ka hin bihal dak mi zei tu kum lio a da a lio ni ti. A kum cu philh cang lai. 1985 ro sila ka han akan han min um cha thangun tual te 1980 hrawng ka si men lai. 82 83 hrawng si lio cu ka rak thiam tuk lo ma. Ka ka tili hmanh khi duh tawk an ka rak i lio. Oh, ma lio ra ka tili na lio kho cu mati sia cun na nungak hnun ta ti ti na lio te ma. Tu khin cun gym lawng kan si tikah kan ti. US lio cu ka thiam rih ko tu tiang aw. London hi bantuk ah Mirang style no ni mana liu mo mana liu. Ai na cu kan chim lai lo. Siseh siseh. Ah ti lio hi zei kan te lai arak herhnak cu kan hak chi ke manom ma khan ra zar bol le ralkap ti ka liu pa lamang ve ma kha basic tha mi cu voi kha cu khuathlang le ka kal India ram ah Ka kal le vok ka hruai i makha rua lo pin ka vok kha a, a kal duh te lo a kal duh te lo e tu tipi bak khi thlanglei bak a zuang ko cu ma khin ka vok man kha le fak tuk in ka cawk mi khin ka zin a piuh dih ding man tuk khi si ma vok cu ma tili ngan bak ka dawi ko ka dawi ma kha ti lio ka rak thiam mi ti kha hei chim duh mi cu te Hika America hna, Canada, England hna cu tampi phaisa tampi pek an fale hna kha tilian cawnter hna cu kan nih kha kha bantuk tete kan rak lio mi kha physical kan rak fit pinah khan kan ngan tikah kan hmannak hi um timi kha ka vun chap bia se bianuam a te. Siseh kan i lawm. Pakhat te ka vun ruah ka duh mi cu London cu London bak si vawlei cung pi rak uk mi ram nizan kha ka zoh i ram 50 le ram li uk an ti ma hlan lio vawlei cung pi an uk dih ni ko ma chan lio i atu Hakha khan phan khi khuata lei ah Thlantlang peng tiang khin cul dih cu mu Hakha peng vialte khi kan mah nih kan i theih lomi record tiang kan tuah piak dih va si ko London pi cu London si natin US pawl hi kan ua ngai ve hoi kan mah ua in tu hi US pawl America cu American pe kan si ko cu American cu American kan si ko ti ve mi kha kan um ve hoi ye nangmah America zong khan tlawng bal tiah ka vun theih tik khan te ko London a um America na rat tik hin kan i dan dak hi zei bik dah si tiah na ruah kan i khat ko ma a minung thutdirnak tahchunnak ah London ummi Laimi kan ti la ma verse kan ma US ummi hei ti bantuk kha lungthiang tein te ko biaruah si ko ca khan nangmah na hmuhnak sa so khan zei kan ti la hopu nih kan mah le kan ram cu a va tha va tha ti cu si dih na ti khan zeitin nan hei hmuh ti na kha tlangpin maw Vei. Chim awk that cun. Keimah hmuhning le vei si ti a cheu zong nih khin an zei kan ti lai an hmuhning khi aa dang cio lai ta. Nain US khi cu zei ram a kau bik cun vei atu lio ah khin cun vawlei cungah ti sipuayi lei zong siseh a dang dangdang lei zong siseh khin cu top khi si han ta. Cu minung zong a state zong a state pi hrimhrim kha a ngan tuk ti ti. Mi kha an tam tuk tikah khan minung population khan tam tuk tikah khan vei zei kan ti lai zei paoh ah khan zei kan ti lai a ṭha bik tiah ho paoh nih vei ruahmi khi si ko cu ho paoh nih theihmi khi si ko. I England khi cu US he un tahchun ah khan cu a hme tuk khan ta hme tuk cun minung zong an tlawm a hme tuk i zei GDP zong khi amah tang ah khin um cu mu minung khi an kan tlawm ti ah khin an ka hmuh ning ah khin cun hika hi um, zei US nih zei a tuah paoh ah khin UK he zei kan ti lai cozah si zong ah ti an zei an tuah an tuah ṭi a zeizong vialte khi an tuah ṭi um, anmah khi cu thlen awk cu a ṭha lo han ta na nain ka hmuh mi ah khin ti anmah minung pawl i ka hmuh mi ah khin hika i ummi kan hawile pawl ti kan hawile zei kan ti lai mi thawngṭha um, a ti khomi pawl khi anmah i anmah i zei kan ti lai hika hin cun um, A list an ti lai ma zei kan ti lai mah pawl khi an um cu mu hika hin e anmah pawl khi ka zoh tik hna khin an an inn zong khi ka phan bal e an inn te hna khi um, ka zoh tikah khin zei khi dah vai usan pek bik tiah tiah cun decoration te hna khi khi tluk pi khin um lo kan ti lai ma. Vai an inn ka hmuh mi ah khin ti ah vai an inn pipi khi cu castle khi lo ko. A ngan pipi khi si vai an a kau pipi. Nain an a chung i an chiahmi thil hei ti bantuk a simple tuk zei kan ti lai. Sui ṭhutdan ti bantuk kan hmang lo te. Sui ṭhutdan bantuk. Cauk lawng te kha tam. An TV hoi hna hi a hme te si khi bantuk khi ti cun an um ding khi khi bantuk khi usan pui lo i caan rel cun mi bawmhnak khi charity khi khoika charity dah kan bawmh khawh hna lai khoika dah kan bawmh khawh hna lai ti bantuk khi ma hi a tam deuh an lei khi simple deuh khan an um tiah ka ruah. Nan US khi cu advance deuh a va si caah ma si hnga zei kan ti lai vai inn le lo khi a kau deuh kan ti lai ma cun ṭha deuh khin zei kan ti lai um, an ser deuh kan ta. Hika lei ummi khi cu vai um, atu London te hna khi cu a hlan i um, kan vai ambassador khi Rangoon an umnak khi kaupi si cu mu. Hika i London an inn khi kanmah bantuk kanmah bantuk three bedroom hei ti bantuk khi a si kan i lo dih han ta ti kan i lo dih i um zei kan ti lai um a zei khi simple te khin an um ka ti lai ta. Simple life deuh te ta. Oh, i US khi cu zei kan ti lai nan te kho deuh i ma si hnga zei. US kan TV ngan te tak le cha. TV mana a hlan ah 40 anu ah kum vui ah 50 kum vui ah 60 atu hi 86 hrawng he kan i cawk dih cang. Vampang ah khat tak bak kan det te. Kan nih sin hna cu rak rau law ya hin TV hme tuk. Nan sifak tuk ti nan poi te te. TV fa tuk nan sifak tuk ti. TV kan zoh ta lei hi TV kan zoh mi hi vei si news lawng kha. Zei kan ti lai. Si news kha ma kan zoh i. Ta ta. Kan nih lei cu Netflix hrawng hna kan zoh ko le cu. Movie. Siseh siseh kan lawm tak. Hi kan bihal nau te he vin le ta hna. Pu Tawk Cam nan hal Pu Tawk Cem nan hal mi cu rong tom ta a kah bel ma ti rong tom ti thei met ma. Zei si rong tom cu? Rong rong timi kha rong. Oh, rong ka e ka tuk. Oh, dia rong tu rong tom. Nap te hna ka ti ka kha. Oh, oh, siseh. Oh, ta ta. Thiam tuk ri ka thiam tuk ri. Tiak bu tiak bu hmanh he kan rak kah bal ve manh cu. Tiak bu kah te hna zong. Tiak bu zong kha ka thiam tuk ri. Oh. Nga hring ta a doi bal ma tu lio lawng ma nga tlaih thiam dawh sin te an. Nga hring hi doi bal na boi ni cu ka doi bal. Oh. Bawi fa cun a sin na dawi man hnga ma ka ti ve. Ka dawi ko. Vai si ka pa nih hin ti. Nawi man na dawi ti mi dah. Vai ah lungrang ah. Ah lungrang tu na va kal te. Timi dah kha oi khat te ka kal bal. Oh, si sa si sa. Tau ta hring dawi cu hlan lio hring dawi cu nuam atu cu hring kan dawi te nuak tlang bal amin lawng ne thawn te nga pa man tai lo te ti van va kan vai nuam kan mah lio cu ti mit hna cu a tam tuk cu nga kha te a nuam ma rak nuam ma bak ma bak talpi pa nang bin hal ta karlagan share mi um lai tu kha hal na duh mi te kan zauh tikah khan. Ka siaherhmi he ca tampi nan kei he ka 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 hnih hrawng ka an po na thiam lo tu te an an ka an ka kick out lengmang e vaya comment vaya comment a hen vaya ka vai vuan lengmang e a lak lo pa ka ti zei si zong ah tu he nan lung zong a leng pa men le ka ti nan pahnih hin ṭhirual bantuk khan ah chan dawh dang nan si nan si e kei he nan mana upa deuh si loin ngakchia deuh tu ka si te. Ya, vai ah atu an khuaruahhar mi ka khuaruahhar ngai ve tang sui tiang lawng Hakha i sianginn kai i hi tluk em em i Lai holh ka ti lai ma sila Hakha holh na thiam khawh mi hi hi te hi ka a dangdang nan te ko ka theih duh cem mi cu hi tluk i Hakha holh na thiam mi hi zei ruang cem dah si Hakha na tlaihchan tuk ca ma si maw si lo le na inn na innchungkhar chung ah dah Hakha holh rumro nan hman caah hi tluk hrimhrim in hin Hakha holh na thiam timi te kha mah te kha simple ngai mi a lo na tein fiang deuh tein ṭha tein na ka leh hau fimhrim tein ti ning ka vun pek ve le mah cu te cu vun ka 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 lungthin chungah a caam bikmi a si ca si men lai. Inn ah Hakha holh kan holh lo. Inn ah Senthang holh kan holh. Oh. Ah hin ka nu um ve cun ka fa tiang hi Senthang holh a theih. Oh. Tlawmpal tete a chim khawh e. Inn ah khin Senthang holh lawng kan hman. E. Senthang holh kan holh. Hakha holh hi cu kan hawile kan i ton tik ah khin Hakha holh kan hman. Ika London i ummi Hakha Hakha Thantlang hi kan tlawm tuk cu. Kan hram ah kan si lai. Hi kan tlawm tuk nain kan kan i ton tikah khin Hakha holh cu Hakha holh cu kan hmang ve han ta. E, a zei bik nak timi hi a chim awk cu ka thei lo nain kan lungthin chungah caam tuk ti si men lai ka ti. Ya, Ta taka atu Thantlang ka vun Thantlang Hakha ti bantuk Lai holh hmangmi hi London hin an tam tak ma special occasion ti Kan bantuk tam lo, kan tam lo. Pe za hrawng nan sing ha. Ah, kan tlawm tu he. A ṭih chia khin cun ka Kut khiak ṭha lai ti ka fun Pahra pahra hlei nga kan si lai ma tu he ma tu kan si lai. Se amak amak ka ti ngai ve zei ruang ti cun keimah pumpak he tahchunhnak ah tanghra tiang ti tanghra kan awn hnu pi tiang kha Hakha ka um kum 20 deng tiang ka ti la cu kum 18 kum kum 20 hrawng ka si tiang ka um va se tang sarih cu fawinak chim ahcun kum 15 16 hrawng ca hoi nan thiam deuh hoi cun 14 hrawng zong si men ma cu nan si hi tluk e ca Hakha nan thiam khawh mi ha an khuaruahhar ci keimah pumpak hrim zong kha ka khuaruahhar tuk ca khan mah te kha a karlak ah ka vun in hal mi si ka hen U Siang nih cun an theih ti dawh dang si e Hakha siang nan kai lio cu U Siang na theih te ko ungma he Keimah nih cu ka theih aman ca ka thei lo man te Oh ka kha dok makhate kha vun vun hal ta kan tu na ruang cu ma point te kha te na sei ma point te lawng kha ma point te kha te a chan cu atu meiphu to pa ka ti ko lai cu i len pa e bia bia song tor bantuk i vus ko sulo ka hei ti mah point te kha vun char ka duh na ruang cu nu hi cu nan rak sunglawi deuh hrimhrim ti te kha vun chim ka duh ngai mi a point te kha si a chan cu ta chun ah U Siang zong cu amah chan lio cun hei kong hei kong timi cu si ve ko lai cu mu hei ti duh mi cu mah khan na hei thei hnga lo hei ti ko si nain U Siang nih cu an theih kai chim nu nan hei sunlawi zia kha hei chim duh nak kha si atu ah nu dirhmun in ti ko na vun dir ti kan hei ti ko si na fale kum zeizah an si ti zong kan vun i hal manh lo i Laitlang lei ah kan nu le te nih ti ko na nu le nih silole kan nu le nih a kan raise mi kan nu le kan pa le te nih a kan raise dan le cun atu ah nang cu London khua ah khua na sa tikah London kan ti cu Nemawin Empire ti ma si cu kan mi kha ni ni tla bal lo mi tika uknak a ngeimi ram i na um tikah khan tahchunhnak tu kan vun chim bantuk khan na fale kha kum zan si ka vun kan vun i hal man lo cha ka vun thei cia lo e nu dirhmun na vun dir tikah khan London nih na vun raise dan hna le nangmah kha Kawlram i an rak in raise dan compare na tuah tikah zeidan ah har silole a har na ti maw cun Laitlang lei silole Kawlram le an rak kan raise ti cu an an rak kan zohkhenh dan kha ti ko rak kan zohkhenh dan kha a si deuh lo e tiah na ruahmi ti ko. Nangmah men Hakha na chuahnak kum hnih kum thum lawng si na thiam ti lo he Hakha. Si a makha mah ruang cu ka khuaruahhar tung cu ai na nan ka vai vuan ti phun in ti vun ti hau do dang phun si mah ruang ka chim duh na cu cuai cuai thlai kha te cuai thlai dan kha London na um caah London i an nu le an pa le a va si lo zong nangmah pumpak hrim kha nu na si cang caah London ai awh in hei dir ko phot lo te. Cun Laitlang le a kan a kan a kan a kan cawmken dan, a kan zohkhen dan, a kan chimhhrin dan ka ti lai cu. Mah kha zeitluk dah adan nih a harnak, har lonak hei ti bantuk kha Lai lei kan i chimh dan kha ṭha deuh ko hei ti bantuk maw kha kha tlawmpal te na kan share kho ma ti kha ka vun duh ngai. Aw, keimah ka hmuh ning le keimah ka tonmi khi vei ka vun chim ahcun hika kei hi kum kum 19 ka si ah khin ka pa nih a kan thih tak. A kan thih tak tikah khin kum 19 khin innchungkhar ka pa ṭawan khi ka lak ka ti lai cu. Tikah khin zei kan ti lai ti lio thiam loin rili chungah khin a tlami khi khi ka lo. I ka tonmi khi a tam tuk a tam tuk ti khin ka nau le panga ka nau le panga he ka rak zohkhenh hna i ka fale bantuk an si i zei kan ti lai ka rak ka rak tonmi khi a tam tuk i ka ngakchiat in ti vei ka pa nun lio khin cun duhtawk hin zei kan ti lai zeihmanh ruah awk thei lo thei lo in lungre thei lo te tikhin ka rak kan rak i nuam hen ta nain ka pa a vun thi ah khin ka pa hi khatlei khatlei a kan zohkhenhtu si ka nu le chung lawng siseh ka pa le chung lawng siseh kan zohkhenhtu si amah a vun um lo tikah khin kan zapi te khin ti khin zei kan ti lai kanmah kanmah family hrim cu hei vei keimah nih khin ṭamun lak ding khin rai fa ka fa le khan an cang cu ka nau le he ka ka raise na i maka maka khi cu Kawlram mi te ka ton mi khi si i ati khin zei kan ti lai a caan a vun liam ah khin zei Pathian nih in khawhnak cun zei tuah duhnak hei ti bantuk zuam duhnak lungthin khi a ka pek ka ti lai ta i mah mah khin i keimah hika ka rak phak ah hin sianginn khi keimah ten ka kai keimah ten vei holiday zong ah khin te keimah rian ka ṭuan mi te khin vei sianginn kainak ca ka hman tikah khin ka life khi zei kan ti lai hika hin cun a vei a har ngai a har ngai mah khan vei hika hin work permit ka vun hmuh bak ah khan ka fa kha ka auh colh ka auh colh i a rak phan ka hin kum hra si a rak phan e nain zei kan ti lai keimah i ka tonmi khi cu ti rian khi ka ṭuan hau cun ka fa khi le ṭha tein ka rak zoh kho lo i ka fa ka rak zohkhenhnak hi ṭhat tuk khin ka rak zohkhenh kho lo i anmah lei bantuk khin te ka rak zohkhenh kho lo tikah khan atu khua ka ruah ṭhan tikah hika i kanmah kanmah hika i kan um ning khin inn ah um i kan holh cun Kawl holh Lai holh kum tik zongah Kawl holh Lai holh kan hmang cun sianginn a kai tikah khan Mirang holh hman tikah khan zei kan ti lai kan nih Kawl keimah keimah i zei race ka rak tuahmi kha force deuh khan a rak kal rua keimah ti vai force deuh khan rak kal tikah khan ti nu le pa bia an ngai lai hei ti bantuk cun khatalei sianginn an rak cawnpiak mi he khan a rak i clash mi pawl kha rak tam rua ka ti culture shock ti culture shock bantuk khan a rak si timi kha kan rak thei lo e mah bantuk tete kha um me vai ka phak hnu ah khin cun vai kan nu le pa khi anmah kan kan fale nih khin an tuar kan ti lai cu kanmah nih kan duhnak kan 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 kal cang hna khatalei ah khin le a rak si lo i anmah an rak cawnpiaknak hna khi very independent khin an kal fawn i khi tikah khin ti kan fale khi zei kan ti lai a karlak ah khin khi bantuk khin zei kan ti lai culture shock bantuk an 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 ni zei kan ti lai an i kan ti lai ti in kan phak biakinn kan um tikah khin le kawl culture kan hmang fawn lai inn ah khin le lai tukunu hi kan sinah um tikah khan lai bantuk khin kan um tik khin a har ngai rua a har ngai rua lai tiah ka ruah i atu hnu lawng ah khin ka fiang. A hlan ah khin cun keimah zong khi ka rak busy tuk rian he si habai ngakchia he tikin khi ka rak thei kho lo. E na atu rau hnu lawng khin ka theih tikah khin e pei nu le pa khi ti a rak a yi rak ci tuk kan fale khi zeidah an duh kan fale zeidah a herh zeitindah an um timi khi ṭha te khin zohkhenh khawh khi a rak ri ci tuk timi khi a hnu ah khin ka theih i mah ah khin cun ti a rak liam dih cang kan ti lai cu. Si tak. Ota na vun chim. ko ko ahcun a kum 19 a si bak in nangmah kha pa can dirhmun i na vun dirmi kha na vun chim tiah khan na nusal bak keimah pumpak zong upatnak kaan pek ti kha ka vun chim duh i kan chim ṭheo lengmang bantukin khan innchung khuakhar hi upa cem hi an rak tem lengmang cem ti hi keimah pumpak zong khin keimah cu upa cem cu ka si lo nain ka u le dirhmun vun zoh tik le upa cem dirhmun cio vun zoh tiah khin nan re cu rak thei hrimhrim ko i vei ah upa can nan si upa bik nan si tiah upa can dirhmun pa le um lo le pa can nu le um lo nu can in nan rak dirmi kha nan ti a hlei in ṭuanvo nan i khitmi a si tiah khan tahchunhnak tu na vun chim bantuk khan ti ka vun theih ahcun ka tlai cang ti na ruahmi zong kha na tlai nemmam lo tiah kei nih cun ka ruah. A chan cu khatlei ah tu kan vun chim bantuk khan na tuah khawhmi le na tuahnak zawn ah khan tampi na hei tuah ko caah khan ti keimah hei ti duhmi cu amah le a zawn le a caan um caah khan kan zawn le kan caan cio ah kan rak kan kanmah le kan caan sinak zawn kha a zawn te ah khan kan rak um lo tu kha rak si caah si ti kha keimah nih cun ka hei ruah i na vun chimmi kha vun peh ton i vun ka hei vun peh ton i ka vun chim duhmi cu atu hin ramdang ah a ummi nu le pa tampi kan um cu ti. Tahchun ah keimah pumpak zong fa pahnih ka nei e ngakchia tein si rih e keimah pumpak he ka hmet lio i ka nu le ka pa le rak kan zohkhenh dan kha ka hei ruat ṭhan. Atu i ka hei zohkhenh atu hi dictatorship phun ka kal hnik ko lo ma zong ka hei ruat. Ka hei chim duhmi cu mah ruang khan atu na vun chimmi ka hei komh tikah khan kan fale an sining tete he kan hmuh thiam i caan tampi zong kan pek hna hau na vun timi te kha keimah pumpak cun thazaang ka la ngai. E atu ah a kan zohmi zong tampi an um lai. E caan tampi pek khawh hi a biapit zia kha na vun chim tiah khan kei cu a vun ka tongh ngai a ṭha ti zong ka vun ruah i keimah pumpak i kan nau le pawl zong ka hmuh tawnmi hna cu kan you know my dad and my mom is not fair ti khin Makha na na common language lo na tong ve ma na tong ve ma tong ve lo they are not fair, you know, like they told us to do this thing and that thing and then they do whatever they want, so Ulian, you know, it's not fair ti kan bang cu eh hei chim duhmi cu atu na vun chim ka vun theih thiam ka vun theih ka vun ka vun pehtlaih thiam ngai ti nak cu ka lungtling tuk ruang khan ke vun vun comment deuh ka vun duh ca khan si. Mah ruang khan atu khan ramdang ummi nu le pa le zong nih kan fale kha theihthiam sik rumro si loin ruahnak cheuh ti bantuk te ko khiti anmah sinah caan tampi hman khawh a herh ngai ti na vun timi ha thazaang ka la ngai timi di kha kan lak ah vun chim ta ka duh i Usiang tuzan he vaya biaruah bantuk a hei si ko ca khan te kan ni Hakha thlan kan ni Hakha CDF kan ti lai cu silo le Rungtla au thawng he fundraise kan tuah tuk lo ka ti lai cu fawinak cun tlang kan au zong hin rak kan kua rak the um cu project khat ti kan ila a channak cu kan ni Hakha he kanmah le khua le sang le khua le sang le kan ram cio khan he tiah thla fatin te kan thawh. Cu ruang khan fak tuk in fundraising he kan au tawn lo timi kha a kan ngaitu zong nih tampi nan theih lai, nan vun theih cang lai ti zumhnak ka nei. Nain a kan lak bal te tahchunhnak ah kan thinlung i a zeiti zong ah ti a chuahpitu kan zeiti la kan thinlung a chuah cun atu i 7047947628 ah hin Zelle ah hin kuat khawh peng kan si ko. Cun local cio zong khan thla fatin te na thawhmi pinah khan zeiti lai na hnek khawh a si ahcun a tuzan cu vai ah zeiti zong ka lung ah chuak i kan ralkap pawl vawlei tang phummi a puak khomi kawlnak ca dingah ka thinlung rian a ṭuan i ti bantuk phun in khan nan khua cio ah nan ram cio ah khan rak kawl khawh a si ko. Rak nan ngun tla ngun keng pawl sinah khan rak chim hna law ka hin Rungtlang zong ah kan rak in thanh piak hna lai timi te kan rak vun thanh chih ka duh i Pu Bawi Lian Mang nih Bawi Lian Mang nih a vun in comment mi cu tangruk kha kan kai ṭi hna kha a ti e pa Siang Reverend Siang Cung he nan ṭhu ṭi kha na thei ti maw tiah a ti. Mas U Bawi nih a vun in comment Amah kha si lo, amah kha si lo, a dang si lai kha. Aho dik a vun comment cu ka vun thei lo e. Ka timi cu Bawi Lian Mang timi kha ke nangmah na u Bawi khi si lo, a dang Bawi si lai ti bia. Ah, Ma kan se keimah kha ma Australia Australia kan ka u pakhat um ri cu. Sima Australia kan keimah kha a timi si atu i Reverend Siang Cung timi hi Reverend si ka thei ti lo keimah kai ti kan amah le Siang Cung timi le Siang Hu timi atu keimah Dr. Boi Uk Varong au lamang mi khi Varong president pa khi amah nau pa hi Siang Hu si keimah le tu Siang Cung timi pathum cu kan rak kai ṭi hna tang ruk cu kan chim kan ngai kan khawl tuk kan pathum in e tang ruk kan kai hna i cangpui kan phi ṭi hna kan pathum in kan phi ṭi hna i result ka rak chuak cang. Rak chuak i Siang Cung timi kha vun ong, Siang Hu timi kha vun ong, keimah kha ka min phil ta ka ti. Zia ka min phil ta ka ti ka khuaruah. Ai za. Na sung mi sila na min tuan phil min kha min kan phil ta rua ka ti sia si pa ka va chim me ka min an phil ta rua ka ti kan phil mi sila na sung ko rak ti. Kum we nol ne ka un ka ti ma kha ka lai ba ka we kha na suk nak se khan te ka phil kho ve lo ma kha. Okay. Kan in comment mi si tana. Se ke ma tu se oh ke ma tu se lan okay. Se se ong ma kha ka vun hal ta lai. Se tu bantukin tunai e Pu Zibia kan chim bantuk khan Hakha CDF dirham aa thok ni ni tiang mipi hna atu ah khan zohmi zong tampi nan tel lai. Zei kan tel lai kan nih hi a langsar ngai cu kan chim lo te kan mipi hna fel ngai te ni hna kan CDF ralkap hna khi vialte Hakha khuapi a vengtu hna tu i timut operation kan ti hi tuk ral kap he i dohnak ke Thazaang chuahmi khi Hakha kan ralkap tha an si. Ni ni tiang mual pho loin kan cawm khawh hna atu bantuk mipi tampi thazaang nan rak pek caah si timi te kha vun chim ka duh lawmnak kha kar lo vun ka duh i Oma ta nangmah na hmuh ning te tu lio i dothlennak kan ti lamang hi te Kawlrampi huap zong singa cun London a ummi nan si tikah BBC hrampi zong cun a um tikah news zong tlawmpal te na na zong na theih pami um lai i tutan dothlennak kan tuahmi hi Kawlram i tuahmi hi zeitin nangmah nu dirhmun na hmuh ve timi te kha theih ka duh ngai. A tam deuh cu pa hi hi bantuk ahcun Lai pa Lai nu hi cu tluk in kan i tel tum lo ti khan te pa deuh lawng he chimmi ka si ti khan nu ne nan vun chimmi zong ka duh ngai. Nangmah nih hin zeitluk in dah hnabeiseinak man na ngeih na ngei lo ma timi na ruahnak te kha vun in share ding ka vun in sawm ta. Atu tan nih thil a cangmi hi cu aho paoh an lungthin chungah hin a fak a nuam lo. A vun a vun si kan atu kum khat si cang mu kum khat si cang i vei aho paoh hi mati khin an si cio ko lai tiah ka ruah ko tam deuh cu ti minung tam tam deuh cu nu zong pa zong kan si zongah kei hrimhrim hi cu a hlan ah khin vei politic hi ka rak interest ka nei lo ka rak sei un sa lo ti nain vei political vei zei kan ti lai anmah i naingan yi i a ṭuanmi kan hawi le kan u le pawl an rak rat ahhin ka zulh tawn hna. Ka zulh tawn hna tikah khin parliament te hna zong ka lut chuak ve han ta. I ka hmuh ning ah nain khi bak a chung tiang khi luh ah khin kaa tim lo i ka theihmi lawng khi si zei kan ti lai ka sei un sa lo ka ti lai ma. Nain atu tan i thil a cangmi hi cu naingan yi si lo. Kawl holh in te naingan ye si kanmah ka miphun vialte a ho paoh kan i kan i zei kan ti lai aa pehtlai cang e tikah khan vai naingan ye tiah ti awk si lo e vai kan ti lai vai sai sia uang tin a chimmi kha mah mah te kha ka duh tukmi um ဓမ္မနဲ့အဓမ္မမှာကြားနေမရှိဘူးတဲ့ဓမ္မလည်း um ka khatalei um mi le khatalei um pahnih kap hnih lawng um lai atu lio kan sining hi te e a karlak ah um mi kha um lo a karlak ah um mi kha zei he a tahchun ti ahcun Ngah lo. Ming Mashun le tu re ti. Ming Mashun timi cu a chim duhmi cu hlawhhlang nu tinak khi si lo kan dirhmun nei lomi nan si ti khi si. E a hmaan mi a phone ah mun chim cu a hmaan mi le a hmaan lomi ah khoika na dir lai timi kha nangmah le nangmah kha i hal timi kha si. E atu lio caan hin cun a ho paoh ti keimah hmanh khi bantukin nai ngai i ka rak seih mun sa lo nain a vun sikar a vun hi kong he a vun i thawh ah hin ka lung he a ka suk tuk i ka lung he a ṭah rumro khin ka um i zan ih zong ah khin ṭha tein ka it kho lo i zeidah cang ti ahcun zei kan ti lai ka kut hi hika hin vei immune system kha a rak pei tuk i a hma pi khin a rak chuak dih ka khuaruah zong har dih khi rak khansa tukmi khi ka i hmaan lo ka ei hmaan lo tikah khan taksa na tuar mah ka lawng te kha ka ruah tikah khan a zawt tin khin a ka zawt pi e mah tiang tiang khin zei kan a cang ka ti lai cu ti ka lungthin khi lung a fak tuk e zeihmanh kan tuah piak kho hna lo kan olok khi chong zingka kan thawh zong ah zan i zong ah mah a khong zingka thawh zong zeidah cang cang hnga timi khi khi kan ka lungthin chungah khin a rak kan buai ter tuk i atu tiang zong si ko a dih hlei lo tu tiang zong i aho paoh khi ma ti khin a si cio men lai tiah ka ruah ve ko i hi hi pi hi cu zei ti tei lo awk ṭha lo si kan tei lo ahcun zeidah a cang lai timi cu ho paoh nih theih theih si ko e hihi kanmah chan hi hihi kan tei khawh lo ahcun hmailei kan tefa le chan ah zeidah a ruah a ruah lai zeidah zeidah vai a cang lai si lai timi kha ho paoh nih theih cio si ko i si khawhnak tawk in mah le si khawhnak in ti kan si khawhnak cio in i bawm cio u si law i tel cio u si law timi hi cu kei cu keimah duhnak le keimah saduhthah a si timi hi ka hin chim ka duh. I cun tlawmpal te vun peh ah khin zei atu i Laitlang zong hi tampi khi um ko lai. Mah le sang um lai, cun mah le miphun um lai ti atu Senthang e, Zeiphei e, Mara e timi hi kanmah le pei cio khin kan i ṭhen dih lai. Nain um, Hakha i chuah keh ti Hakha i rak ummi Hakha i rak um balmi Hakha ka si timi khi cu kanmah Hakha timi hi support tuah ding si timi hi cu ka lungthin chungah a um. Ziah tiah cun vei vei ah khin vun chim ah khin cun ramdang kan phak ah hin mi he kan i ton tikah te mi nih mi miphun dang nih an kan hal tikah khoika mi dah na si an kan ti tikah hin Laimi ka si tiah chim colh a ngah lo. Kawl Kawlram Kawlram mi ka si tiah Mama ti hau te. Chim oh makha chim hmasat hau. Mah hnu i Kawlram a theimi nih khan oh khoika khoika lei mi dah na si tiah an kan hal Chin mi ka si timi kha chim si. E ahohmanh nih Chin ka ti tikah khan ahohmanh nih an ka thei lo. Mah bantuk khan kanmah zong kha ti kan sining kha vei mi adang nih an kan hal tikah khan ti adang Kawl mi nih an kan hal tikah khan khoika mi dah na si ti tikah khan Senthang ka si tiah ka ti ah khan hohmanh nih an an kan thei an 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 thei lo cu mu vei a hmasa bik ah khan Hakha ka si Hakha lei kan si tiah vun chim hmasat kha hau i ka chim duhmi cu kanmah le kan sang le kan sin i kan miphun cio kha kan rak um cio ko na tein i vei vei kan ti lai kanmah i a hram kha makha kan dirh hau timi kha khattale zong ah i tel ding si ko i Hakha kan sining kha Hakha kan si timi kha Hakha i kanmah i kanmah kan rak chuahkehnak kanmah sinak i kan sining kha maka khan i tel u si law timi kha vei ka duh khiti khan ti Hakha tiah kan vun dirh ah khan zei kan ti lai vei a dang pawl zong nih khan ti a dang um Tedim zong an um lai Mindat zong an um lai Falam an um lai mah tikah khan kanmah i khitin a bu tete i channak sa khan cun khi bantuk hin ti pakhat i khin i dirh u selaw a ṭha timi kha kei ka ruahnak si. I kanmah zong hika hin um, Kawl zong an um ko kan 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 i tel ve ko i ka lei zong ah khan kanmah khan lungthin kha rak um ve ko i ka chim duhmi cu khatlei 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 lawng kha si lo khan maka kha mah hi kanmah i a hrampi ti Hakha timi a min kha maka bunh u si law dirpi u si law a ṭha lai timi kha kei ka ruahnak si. Kan i lawm taktak si mah ti kha si cu hlan ah kanmah sin zong na tel tuk lo ti khan na chimmi kha tha tuk mi si. Atu Hakha khi kan hnulei zong khan kan hawipa pakhat nih Bangla pawl Bangla ruahnak timi rak ṭial bal le atu Hakha khi nangmah atu kha hnu bik Hakha na phak kha zeitik ti si hnga? 2015 si. 15 si no hei 15 si na hei theih ko e zeitluk na Hakha dan cang ngan cang timi kha. khua le Thlantlang peng lei khi tu na vun chimmi Mara Lautu Zophei te bantuk khan rak pem cu tampi kha. An rak pem Hakha inn he lo he um hna tu bantuk kan ton te khan khi khuatai lei khan tli dih. Kan ti le cun ṭhial tak dih tu bantuk in support honak caan khan zei kan ti le mah le khua cio kha support si te khan te mah kha kan mah kan aupi ngai zei zei si zong ah America ummi London ummi hna nih Canada ummi hna nih cun tax kha kan inn umnak khan kan property kan ti America nih cun te inn le lo kan neihnak khan tax pak pek si pek lo cun thla hnih pek lo cun inn kha chuh si ko. Kha bantuk hei chim ding cu tu bantuk ah dothlennak khan kan i tel lo ahcun a si kho lo timi khan biatak te kan aupi. Atu cu kan van ṭha ngai. Hi cu hlan kan kalnak ah hin North America mi vialte nih hin minung pakhat in zakhat te regular thlafatin te tho si timi hi kan kalpi mi si information a kan share duh ve mi cu te. Hi tahchunhnak ah minung thong khat hmanh nih khin regular ti pe usila ting khat chuak ko lai cu te. Khi bantuk kha si ting khat he tlawm bik ah an rawl ei man pe le ngapi an ei khawhnak ding ting khat hau tu hi kan rian ṭuannak hi. I an uniform aa tel lo, an kedan aa tel lo, meithal atu in put mi vialte tu kan hnu le post ah khin an hmuh ko khi mah khi tu lio vawlei cung i meithal M4 M16 AK timi lawng te kha Pathian nih a kan khan piakmi si mu man tam ngai kan cawk hna i zeitin Hakha peng a simi vialte Hakha ummi vialte nih cun makha daithlang hlah usih timi te kha tuzan kan zohmi zong kha kan vun share ṭhan hna. Ṭang lengmang ko seh. Thlakhat ta tlawm bik zakhat kan ti atu hi kan chap cang. Atu hi cu ral na kan nam tuk cang atu kha timi dah he tiah atu kha timi ti hlei ka donh ṭhan i Thantlang le lanh an i tim cun atu hi ni zan ti ni ah Bungzung lei ah khan zal 50 hron ra helicopter hi Hakha voi hnih ṭum Thantlang ah ṭum Thantlang ah ṭum mi cu tier box le minung ralkap a rak chap ti se te tuzan ngai tu hna zong rak thei hman bilun tha tein zoh hna ralkap pawl nih kanmah CDF ralkap nih an hmuh mi hna si kan tan lo cun tunai ka farnu oma le chimi kha na ngai ye na vun ti te ko i kei cu tu khe lutat puai bantuk khan an nih ca kan tuah mi sang mi khi te a thah bak khan kan thah mi sang mi hngong lek hei te bantuk thah so ralkap va kai va thah so man si lo zei tluk na kan tlaih mi hna he tuar hna seh ti bantuk bak in an um mi ke an thinlung put khi a chia kha tuk kan tei lo si kho bak lo an zain tuk kan tei lo te lai hol zei kan te lai chim awk man ka vun har ngai kha bantuk an si te kan te kan tei bak hau timi zong vun chim ka duh tang ko ri usih tukum cu tu ka vun chim kha sangkip ne za thum za nga ti bantuk tu kan tuk hna tu lio te he thlan hnih hrawng vun si cang i kan kir bak kha tu kan tin cang timi te zong kha vun chim ka duh ngai tu vialte zong kha kan tei hrimhrim ding si mah ral hi cu timi te kha karlak te khan vun tan ka duh mi si kan i lawm tuk. E atu ka vun se ongma kha Pu Zi Biak nang ta karlak vun hal duh mi ma kan lan tak sual lai. Na aw na aw tlau. Mic kana phih rua. Sorry, sorry, mic mic ka phih. Um ta le Pu Zi Biak kha na kan kan zoh lo ongma le keimah kan zoh lo. Te. Keimah na ngakchia deuh nan lo. Na kan zoh lo. A thimi ma kan lo si lo le zei bantuk hrawnghrang na kan lo van van kan khat. Ah chikhat chikhat bang nan lo e keimah na ngakchia deuh keimah na ngakchia deuh nan lo phone. Ima ka khuaruahharnak cu makhatte kha ka vun hal hnik mi cu si ma cu. London ah hin vai ah London na phak hnun maw hi ti ti hin no lei ah na panh deuh maw na no ve hrimhrim bia dah si ti kha ka vun in hal hnik e. A chim awk na vun i harh deuh. Vei si biachim na thiam i si tha tein na ka hmu rih lo. Na chim sawsawh mi si lai ti ka ruah. Ka ṭhut lio i na ka hmuh mi kha si. Na chim sawsawh mi si lai ti ka ruah ko. Sila o makha atu cu usiang cu keimah nan tlawmpal te cu upa deuh si te usiang khan thikhat bantuk cu nan va lo e tu hi keimah nan ngak keimah na ngakchia deuh khin nan lo phone tiah khan ka khuaruah kha vun har ngai ca khan a zeiti zongah biaruahnak khan biaruahnak tina biaruahnak te ko la se bia kan hei ruah ko hna te. Um ta le chakhat te hi ka in salai sang bia halnak te ka vun let ta la. Vun let. Zafa na kan Hakha ma kau deuh Aizawl te cun teina kan hmuh hnu kum zizat ah dah Aizawl kan tluk ti hnga. Hakha khi hmunhma kau nan nei ma kan nei ma te. Salai sang hi kan nei ma na ti ko ca kan Hakha hmunhma kan nei le nei lo kha cu Hakha theimi nih cun kan theih lai. Hakha hmunhma kan nei to tu i NLD nih inn hmun thar a open ta mi on ta mi tu i inn sak man lo mi khi saipiu yi lei cawbuk lei ke te khan va tlai te timi tlang tu kan hmuhmi vialte university an sang nak an pim tiang khi khua kha va chap khawh a si timi kha zapi theih si. Cun Aizawl he keimah hika kan upa Pu Van Ling timi lungrang mi si ma sakta rik si ka thei lo atu kanmah umnak um khuapi te Pu Van a ka timi cu Aizawl a tlanval lio ka kal te university kai 72 73 hrawng hin jeep pakhat lawng um te i jeep pakhat lawng um te cun an khua khi a bi tuk rih te tu hi kum 40 te 50 kar khan tluk khan phan si. Hakha zong hi kanmah tein teinak hna kan vun hmuh ahcun chikkhat tiah mi hi kan karh ko lai timi te kha keimah ka ruahnak te kan leh ma cun aho cozah zong na khan in let hna selaw hi pin ah leh khawk bia tha phun khi si lo kan i lawm timi te kha vun chim ka duh kha bia ka vun pe ta. Siseh na chim laklawh ca khan te ka ma nang male kha vun kal te lai te na chim laklawh ca ke cu Aizawl cu kan tei tuk tiah ka ruah lehlam cu a chan cu an lam le an sul pawl khi ralkap hi tluk uknak ṭhalo tuk lio bu zong khi an lam an sul le an vei khi vei Aizawl nak khan cun a ṭha deuh rua ti ka ruah kha cu keimah ka ruahnak si ve ko ca khan cu hmunhma tu cu tam tuk kan nei khi kan samh dih lai. Atu zong Rangoon kan timi khi Yangon kan timi khi a bahu taktak cu khi do cu khi cucu myo ne le vei vialte vun cawh mi da Yangon ah va cang ko cu te hei chim duh mi cu khua tampi kan cawh le ma Hakha te ko lai cu atu i Hakha CDF kan ti lengmang mi zong he a karlak ah nan confuse nan nan ruah nan ruah palh lo nak ding ka duh mi cu Hakha CDF kan timi khi Hakha khua chung i ummi ti khi si lo. Hakha peng vialte khi si ko. Plus Hakha khua chung i khua sami vialte Vei zong si lai, Zophei zong si lai, Zotung zong si lai, Mara zong si lai, kha vialte kha Hakha CDF kan timi kha si ko. Cucaah cun kan thinlung khan i cawh hlah seh timi kha a karlak ah vun chim chih ka duh i uma nangmah lei kha ka vun kal ko lai ti. Kei he biahal he ka thiam sai lo. An chimmi tu kha tlawmpal te na chimmi cung tu khan tlawmpal te khi vun chim chap tu khi ka hmang deuh i ṭih cia zong khan U Siang nih khan tampi hal awk an theihnak a sullam kha cu aa thei cia mi le a rak i thei bal mi le na umnak le na ṭhut dirnak pawl kha a theih ruang khan va si. Kei kha hal awk ka vun thei tuk lo nain a karlak ah vun in hal ka duhmi cu atu ah khan kum 19 ten te ko nu pa can dirhmun bantuk hei ti ko sih upa bik na si caah na vun dir i fimthiamnak zong cu zeiman zong cu na va cawng ko i mah hin zei nih khin dah zei ti lai inspire thazaang ṭhawnnak aan pek tikah zei nih khin dah na thinlung khi na thinlung khi aan ṭhangh i tikah ramdang tiang va kal khawhnak hnga caan in tlawmpal ti cu rak kai hngat ti cu an in chim cu va si ko nain nangmah nih rak kai hngat timi sawsawh lawng si lo khan nangmah hrimhrim nih khan tumtahnak na ngeih khi a hau. Tumtahnak tikah tumtahnak ti ko si Mirang holh chim zong le a hna hnok he tumtahnak khi zei bantuk na ngeih hrim kha hauh caah rak kai ve rak kai lo tha lo ma ti sawsawh khan a dih lo cu te. Cucaah cun zei bantuk mang dah na rak ngeih ruang ah te zei bantuk tumtahnak na ngeih ruang dah hi bantukin na rak kai ti na rak phanh ti ko British ka ti cu London na va phan i hi bantuk na chung le na kha le na u na nau zeimawzat ka ti lai maw na unau zong na fa zong na lak khawhnak te kha zei bantuk tumtahnak he dah na rak kalmi si timi kha mang te ko dreams, what kind of dream you have si ko si ti na hnok ka a caan na sin. Ah, avei ka ka cu very long story si lai. Inain tawinak in vun chim ah khin cun te the British Council avei a biapi bik cu Pathian nih thinlung a kan a ka pekmi si timi kha mah kha cu a biapi bik si ko e ti. I harnak kan rak ton zong ah khin ti Pathian nih kan caah ṭhatnak lawngte si timi khi ka rak i fiang. Ziah ka pa hi ziah mah tluk tuan tein a thih ziah ka pa thih tiah kan khuaruah a rak har tuk cun a ṭhat a ṭhatnak lei in Pathian nih a rak tuahmi si. Ka pa kha rak nung selaw kanmah le kanmah zong kha ti zuam duhnak lungthin zong kha kan rak ngei lai lo. I amah lawng te kha kan rak i bochan lai. Bantuk dirhmun zong in ka phan kho men lai lo. I Pathian nih khan ti a rak ruah dih cangmi, amah nih a rak ser dih cangmi, amah nih lam a rak sial dih cangmi kha a rak si lai tiah ka zumh i. Cun a pahnihnak ah makai ram ramdang i ka rak chuah hlan ah hin Rangoon zong ah hin vei vei um, ka rian zong si zong ah te vei um, ka hmuhmi si zong ah khan a rak ṭha ngai kan ti lai cu mi nakin um, a let in ka hmuh ko na te khin um, kal duhnak lungthin khi zei cu ka ka rak phak tikah khin a free tuk a free tuk ti cu vei khi zei kan ti lai kan khuaruahnak zong si zong ah ti khoika a leng kan chuah kan kal hei ti hmanh ah khin zei kan ti lai zei kan i hruk zong ah khin zei hmanh an kan ti lo khi lulla te aya ta timi khi cun khi akha zei kan ti lai oh mah khi a biapi bik si cun um, hika ram kan vun phak tikah khan ti Kawlram te hna khan cun um, khi zei a level pakhat kan phak khawh lo ah khan cun mi hnung phan lo mi khi kan lo kan ti lai cu ti thil neih mi si zong ah inn le lo si zong ah ti nga hika kan rak phak ah khan cun rian a ṭuan mi paoh khi ti minimum wage a ngah mi hmanh nih khin zei kan ti lai khi vai nung kan nung nung khawhnak khin cozah nih khin rak tuah piak tikah khin an system zong khi rak ṭha tuk i mah khi zong khi ka rak hmuh mi khi si. Aw keimah keimah pakhat ca lawng si loin ti ka fa hmailei i ka fa ca zong ah khin a ṭha lai timi khi mah kha ka rak ruah i khan ka rian zong cu ka rak kaltak ve mah ka hin ka rak ratnak si. Um, an an anmah sining le ti kan kan a free a free ning te le an zei kan ti lai kanmah le cun kan i zuamnak in khin kan phan kho ani kan kanmah i kan kan zuam tluk khan thil a kal kho e mah zong kha vei ka duh ka duhnak si e ka zong zong hin rak ka rak phak zong hin vei zei kan ti lai a rak har ngai siang kai zong rian tuan zong a rak har tuk na ten ti mah i kan vun lonh tik ah khan cun e mah i vai rian kan ṭuan zong ah siseh vai anmah he khin ti level aa khat in kan um kho i mah te zong khi ka duh. Hi kan zuam tluk hin thil a kal kho timi kha ka ram ah khin cun a si ko i zuam duhnak lungthin khan neih hau cun commitment neih hau focus tuah hau timi kha a biapi bik. I mah i kan vun tuah khawh dih ah khan cun zei kan ti lai anmah i kan duhnak te nia pakhat khi cu kan hmuh khawh ti mah te khi ka duh. I Kawlram te hna khan cun aa zuam tuk ko na te khin a sining nih a ram sining nih khan a rak pek lo tikah khan ti a rak har deuh kan ti lai cu. Aa dannak te kha ka duh. Siseh, mah cucu kaan halnak a chan kha mah te kha na vun ka phitmi kha ka lungtling kho tuk. Zeiruang dah mah kha kaan hal ti si ahcun atu i kan ram kan ram hi democracy bantuk te ka mipi thimmi cozah bantuk kum hra deng bantuk si lo maw kum hra hei ti ko si fawn kum hra bantuk kan kal hei ti ko si transition period a kan va kal mi chung hmanh ah khan A dik khawh lo ning kha na hei news na na vun ngaih cun tah cun hika cu an thiam an thiam ning in si ko cu te phe awk ṭha lo. Kan nih cu tangka kan cheh rih cu ka chim duhnak cu kum hra chung te hmanh ka tahchunhnak ka vun chim bia mah kha kan halnak a chan cu hika zawn ram i zalonnak kan hmuhmi kha te ko zeitluk dah a sunlawi e cun atu zong ah khan an mawh ma an mawh ma timi kha ka keimah ka vun chim duhmi a si. Atu ah kum hra chung te kha zalonnak bantuk democracy phet te ko democracy lam cungah kan vun luh mi a karlak te hmanh ah khan khat tluk in kan mipi nih na fiang manh cu te mah man cu deng ti lai a dik mi kan ti lai cu Kawl holh ka vun hla ta ko le sim hman to democracy a si rih lo cu ti. I mah hmanh i khat tluk i a thawtnam man theih manh mi ah khan an mawh maw atu hin kan tuah ding hrim si ko lo maw timi kha vun langhter kha mipi sin khan vun chim kha ka duh ruang khan atu i ka vun in halnak London i kan ka freedom kan ngeihnak ti ko kan zalon khawh ning ti ko zalon kan i chawh hrim na thaw khi do a za long tuk cu si lo ma i mah ruang kan fanau le zong atu ah khin an mawh hrimhrim lo an dohmi ka ti cu uknak ṭhalo an dohmi an mawh hrimhrim lo. An doh ding zong si an dohmi cung zong hin kanmah le kan nu hrin covo kan tin co hnga ding cu kan hmuh hlan tiang cu kan kalpi ah a herh hrimhrim timi te kha makhat te kha vun langhter ta ka duh ruang khan kha kha zalon zeitindah ti na feeling mi zeitindah na phan kho na ambition timi kha ka vun hal na sin na vun ka lemi kha ka lungtling tuk timi te kha a kar lakah vun comment si ta ka duh le na ka bet piak te lai e mah na vun chimmi pawl cungah khan tlawmpal te ka thinlung ah tuni hla ka ngaihmi zong si. Amah cu permission cu ka hal lo asinain uh, tuni khan ka ngaih i ka lung a chuak tuk cun na vun chimmi pawl kha tikah Pathian nih kan ca hin a kan khanpiam a rak ṭha dih ko. Kanmah tu nih khan ti bantuk na vun chimmi te kha vun pehtlaihter kha ka duh ngai caah khan Esther Esther nih Esther Van Hnem Sung nih a sakmi kan ca ka ca a ṭha ko timi te kha mipi zong ngaih ṭi ding kha ka vun sawm hna lai i minute 2 te mah cung khan kan ngaih dih khan ka vun chim lai atu i zalonnak le lon lonak kong te khan na vun ka peh piak te lo nangmah na duhmi te kha mu e kha mipi zong kha vun kan ngaihpi law tiah ka vun sawm hna. E play. Oh, sorry. Aw aw chuak lo. Aw aw lang lo. A aw rak lang rua lo te mah hin lang na. Lang lo aw. Aw a lang cang. A caan ah hling le so lakah na ka hruai. Nang cu ka himnak, ka phaw na sinak hnga. Ka caah an ṭha dih na khuakhannak. Zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka caah an ṭha. Ka caah an ṭha dih na khuakhannak. Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a fek. A caan ah muihnak hor ruangah na ka hruai. Nang cu ka lam ca meiinn na si nakhnga. A caan ah thlichia ti le tlak na ka hruai. Nang cu ka daihnak Bawi na si nakhnga. Ka ca an ṭha dih na khuakhannak. Zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka ca an ṭha. Ka ca an ṭha dih na khuakhannak. Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a fek. A caan ah khuaihli tiin na ka cawm, zeizong ngeitu Bawi. Na si ka hngalh nakhnga kan hal lo thluachuah na ka pek caan ah zeizong ngeitu Bawi na sinak kan langhter. Na ca an ṭha dih na khuakhannak. Zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka ca an ṭha, ka ca an ṭha dih na khuakhannak. Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a feh. Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a feh. Bawipa nih sunparnak seh. Sema kha ka vun ka vun chuahchannak a chan kha na na bia na vun chimmi tete zong a vun i tlaih ngai caah khan ka vun play duhnak kha si. Cun atu kan chim lengmang bantuk khan Tare chikkhatte ka vun phih sual rua lo. Okay. A vun i ṭhat sual la. Sorry. Sema kha ka vun chuahnak a sullam cu makhat te kha si. Atu zong kan hnulei ah mah cu ka lung ah vun chuak ngaimi cu kan upa pakhat a bia kan i ruah i kannih Laimi cu kan i uah tuk ti si cu. Kannih chimmi cu chimh ni le kan har, uah ni le kan i uah. E Hakha khuapi khi a ti ralkap uk ralkap nih unau an lak hna zong khi Pathian nih kan caah a ṭha ti a khanmi sual ti tiang hin ka ruat e ti kan upa pakhat nih a timi cu. Chan cu kan sual khawh ning le biakinn hrimhrim khi dawh kan panh lo ti si cu ti. Eh, Kei kha Hakha donghnak ka phak kha 2005 si. 15 na phak kha cu kum hra ka phak lo hnu kum hra va si tinak si. Tam tuk aa thleng le ti aa fiang ngai cu. Hei chim duhmi cu biakinn nih a phanmi hmanh khi mino hi ti si 10% 15% hmanh phan lo ti si ti. Ka ti si tikah caan tampi ah khin zeiti lai hei ti bantuk thil a canmi zong hi a hmaanmi luatnak kan ti lai cu ti zalonnak kan hmuh khawh nakhnga ca ding Pathian hi kan ca hin a ṭhami a khanmi si ko lo maw ti kha tuni khan mah hla ka vun ngaih mi kha ruah lo pi na biachim mi kha nih khan a vun ka phawh ṭhan ca khan mah te kha ka lung kha a vun chuah ca khan ka vun chuahnak kha si. A kan ngaitu zong nih nifatin te kan nunnak hin Pathian nih a kan khan piakmi hi kan ca hin a ṭha dih ko. Kan sining te cio in kan umnak hmun cio tein le kan dirhmun cio te tu in khan Pathian nih a kan timhpiak ko lo maw timi lungthawhnak le ti kan tuah hnga dingmi kan rian cio tu kha lunglawm tein thatho tein ṭuanṭi hna sih ti kha a karlak ah amah hla ti kha vun vun vei vun pe ta ka duh i zalonnak kong te cu usiang nih a vun ka chuh hlan ah nangmah nih zalon a nuamh zia kha na vun ka chim na vun chim cang ko nain atu ah khin hitin vun in hal ning law lungfiang deuh tein vun chim ko lungfiang deuh in vun chim awk a ṭha hnga ti ka ruahmi cu atu cu kan zalong lo lolo khi va si ko i te Kawlram tu cu atu cu sal ral va si cozah zong an nei lo va si ko ko. E atu nai usiang Facebook i comment a kan tuahmi zong kha kum zeizah si dah Aizawl kan phak hnga ti kha zong khan vun hal ke cu Aizawl na cu kan sang tuk cang ti khi a ruah min kan va ruah lehlam a si nain a zei va si zong ah kan ram te khi zalongmi atu i na umnak hmun te ko kan umnak hmun cio ka ti le North America or British te ko Europe kan va umnak cio hmun bantuk te khin kan ram te khi zalong ngaimi te khi a ṭhangchomi ram siselaw na kiar hnga maw na kiar huam hnga maw asilo sile zalong taktak in atu i North America asilole atu i na umnak hmun te ko British ram British i na umnak hmun i zalon bantuk tein kan ram khi zeitluk tiang khi dah a va rauh hnga kha bantuk zalonnak kan hmuhnak khawhnak hnga cu timi ruahnak si ko caah bedin sian a si lo caah le Pathian na si lo caah na thei dih lo asina na thei kho lai lo asinain nangmah nih na ruahnak hi tluk a si ahcun hitin a si cun hiti tel cu timi na va cu a rau lai i khi tik khin cun ka kiar hrim lai an kiar bak lai timi ko lai ti na ruahmi kha makhat te kha ka vun in hal duh ta vun kan chim piak ta lo zalong tein. Oh, ve zalong tiah ka ti tikah khin ti a tampi um. Kanmah kan hika i kan free kan free nak hi vai chim ah khin cun a tam tuk khan ta. Kawlram ah khin pakhat khat kan tuah duh hmanh ah khin khoika kan kal paoh ah khin theih hngalh a hau, pekchanh a hau mu. Hika hin cun a zei na tuah paoh zei kan tuah paoh ah khin amah le lam ning te khin a kal ti. E Kei hi ka ngakchiat lio te khin zei kan ti lai. Um, mi nih an ka ti ahcun zei kan ti lai. Um, maho-makhan kan ti lai ti Kawl holh in cun maho-makhan seih timi khi ka neih tikah khin vei ahohmanh khi ka ṭih lo ka ti hnu ah khin cun ahohmanh khi ṭih awk ka nei lo. Mah mah ei lungthin khi atu tiang ka nei i khattelei ah a ṭhat lonak khi a rak tam ngai nain khattelei ah a ṭhatnak khi a rak tam ngai. I atu hika zong ah hin zei kan ti lai. Kawlram te hna ah khin cun kan kan bawi le va si zong ah ti kan upa deuh a va si zong ah kan let ngam hna lo an kan ti zong ah ti mei kan inn e a si lo mi si zong ah khin kan inn i kan lung khi a fak tuk. E khi khi kei khi ka celh kho lo. Aho mi an vun ka nek hei ti bantuk an ka tei hei ti bantuk ah khin leh lo khin cun ka lung khi zei kan ti lai um kho lo vei vei leh khi ka hmang han ta. E maka keimah ka sining lei ka ram ah khin cun keih ngai. E zei zei an ka tik hmanh ah khin anmah Mirang an si zong ah khin ti vei khi bantuk nek deuh hei ti bantuk vei a bia an chim ah khin cun zei kan ti lai ka leh hna khin atu rian ka ṭuannak zong khin si ko. E a cheu khin cun vei keimah hi vei miphun dang ka si tikah khin te zei bantuk pungsan te khin an ra tawn i khi bantuk a si ah khin cun lung zero tolerant bak khi si. Khi bantuk a vun si ah khin Mirang holh ke thiam deuh mi khi ka lo i Mirang holh zong ke chuak deuh mi khi lo i ka thin hun ah khin ti e ka kong a ka thei mi nih khin cun a hnu ah khin oi khat lawng khi ma ti khin an ka ti ngam a hnu ah an ka ti ngam ti lo. Ka chim duh mi cu zalong tein bia chim kan kan chim khawh kan ti khawh ve hna ti a ho pai i a ho min hmai hmanh zoh a hau lo timi khi mah i a free ning i zalong kan si ning khi i a nuamhnak pakhat khi maka hin si i kan duh pai khi kai atu khi cu a zual deuh chinchin han ta kan chim duh mi zong chim ngam lo chim khawh lo pakhat khat khoika kal zongah mithmai zoh hau um, pekchanh hau hei ti bantuk khi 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 cu a hlan te khin a rak si cia mi khi si ko na ti khin kum nga atu na chim bantukin kum nga kum hra chungah khin aa thlennak khi a rak tam tuk i hi zei minung zong khi ti an hmuh mi le an theih mi khi a rak tam tuk tikah khin bai a ṭha deuh kan ti lai cu kan kan hnulei luan cia kum nga hrawng khan cu rak ṭha deuh tuk nain atu khi khika lei khin kan kir ṭhan cang i mah i zalong lo mi khi mah i a ṭhat lonak le khi bantuk i kan ram a si ding khi cu ka ruat kho lo kei zong keimah zong nih sister khi ka duh lo tikah khin vei khi kan tei lai timi khi tei kan duh timi khi kan zapi tein kan i zuam i kan bawmh kan i kan lungrual tein atu US i ummi hna cu an tam tuk cu mu US vei Canada te hna khan cun tam tuk tikah khin lungrual tein kan do ah khan cun kan tei lai timi khi zalong tein kan um kho lai hmailei caan zongah tefa caan zongah timi khi mah te khi cu ka lungthin ah um cun pahnihnak i na chimmi kha i thleng sehlaw na kir lai ma tiah na timi te kha ka vun chim ka duh. 2015 kan vun kir kan Hakha kha aa thleng dih. Kan ngakchit lio i kan umnak hei ti bantuk hmanh kha hi ṭha te khan i cinkennak a rak i thleng dih i a rak lam te hna a rak ṭha tuk cun inn zong a rak tam tuk i a rak nuam tuk cang Hakha zong kha a nuam tuk i vei khi ka nu ka nu te le an umnak khi vei ah khin si atu RC biakinn i a chaklei khin an um i vei maka khin farkung khi a tam tuk an inn pawng hrawng khin ka nuam tuk i maka te khin hi hmun pakhat te khi rak zoh piak u law ka duh tuk hi ka saduhthah mi te khi um cu zingka kan vun thawh i kan vun zoh ah khin ti khi ka lei Chinusi lei zong a lang dih khi ka lei lam tana zong a lang dih a nuam ning khi ka hin bungalow te ka sak lai a pungsan zong kan suai dih cang te ka ruahnak ah kan um lai ka ti nain tu cu mah kha vei kan tei khawh lo ahcun mah te hna kha vei a si kho ti lai lo i keimah bantukin a ruatmi khan rak tam ngai ve lai i ka ti khan i kai khan vei aa timmi kha an rak tam ngai ve lai timi kha ka ruah ve ko i kiar cu kan duh tuk khan ta. Kan vun upa deuh deuh tikah khan kanmah atu atu hoi hna cu kan ngakchit lio i hawi le khi kan hlam tuk hna cu tiah kan i ruah te hna khin a nuam tuk cu. Si si. Singai ma cu na ka leh mi cu ka hnar no ruh zong a vun ka ṭam pah. Singai ma cu si taktak ko. Atu he tlun a duhmi zazat kan um tak ko lai. A tim cuahmah mi zong um taktak ko lai. Cucaah cun teinak kan hmuh lo ahcun kha vialte kan kan mang vialte kha ti kan mang vialte ah pong pakpalawng ah aa chuah lai pinah cucu kan mang pakpalawng aa chuah tik zeidah cun kan ram aa dawh dingmi hei ti ko ahcun inn ṭha lo ṭha sak cun khua khua hrim a dawhter cu te hei chim ko ahcun a fawinak cun Bangalore te a hme te zong ah dawh te vun sak ahcun khua te khi a dawhter tuk cu tahchunnak ah khuate pakhat i Tahchunhnak khi a hlan lio a luan ciami kum 15 kum 20 hei ti ko sila Camphiu inn pakhat te a dir hmanh khi aa dawh tuk khua aa dawh tuk cu te khuate Camphiu inn pakhat te dir hmanh hei chim duhmi cu cucaah cun atu kan unau nih biatak tein CDF sia CNA sia te he tiah dothlennak ca dingah tiin nunnak pe an an tuan cuahmah lio kan an tuan cuahmah lio hin ramdang ummi kan unau cio zong nih te he tiah ṭan kan lak cio i kan ram si. Pathian nih a kan pekmi kan ram an si caah kan ram cu kanmah nih kan zohkhenh ding si, kanmah nih kan kilven ding si, kanmah tein i humhaknak nawl ngeih ding kan si timi kha philh lo tein ṭan la chin lengmang ko hna si timi te na chimmi kha ka uar tuk caah mah te kha a karlak ah na bia i hlan in khan vun comment si ka duh hna mi kha si. Na cungah kaa lawm tuk ti kha ka vun chim. U siang ti a um har tuk cang ti he a lung in zei he matin an pahnih he ti ti an bia sau hnga ti sual le u siang nangmah vun i tenh ve ṭhan ta. Tin e mam lo ngai nuam tha kan i lawm tak tak tu tiang te a kan zohmi kan mipi hna nan chuang kan i lawm i keimah ka hoi le tam deuh hi kan rungtlang au thawng ngai mi hi rian tuan mi lawng te si pasian nan live live lu kan ngai lo na a thaizing the next day kan ngai peng rian tuan pa ni che kan ngai ti ton ni tha zang khan ka pek ton ni kan long mai view khi ka vun zoh te khin total khi tam ngai lamang hmu khin e tu zani oma pakhat te avin hal ka duh mi cho um CDF Hakha CDF kan ralkap hna he na vun theih lo sual ah atu tiang kum khat fai han a thimi te nunnak pemi hi 15 kan si cang. Cun kutke tlamtling lomi a kut a ke pahnih bulna a ban a bulna a mit a mit aa khongna kuan he zen he chuah awk tha lo in taka kuan le kuan in operation ding te hna kha kan neih lo ti khan kuan ne a kah hna khin hna i ma kha a chung ah kan chuah lo ti khan a dam bih mi hna ti bantuk tam ngai ti ti bantuk si cun Hakha mino khi atu i CDF kan ti lamang mi hna Hakha man in ka chim ahcun Hakha peng i mino i 25% hmanh khi kan tling lo ti si mu i ho ni hnek zong an um lo tu ah anmah le ram dawtnak ten tu kan chim lengmang bantuk khan mi tampi mino tu an um ko cun cheukhat cu India ram an kal cheukhat Malaysia an kal du po khan i tel lo khawh si mah lakah kan nau le nunnak pe bakin anmah pum ca family ca zeihmanh ruah lo bakin te ram ca te nunnak pe mi kan nau le tampi an um mi tu hi an ni he a kan ngai a kan ngai peng ve cun kan live hnu an man caan line neih caan kan mah he an ngeih mi si ve zeitluk in dah tha ramdang kan u le tha kan pek timi tete he keimah sin an comment keimah sin an text message lut peng keimah hruaitu bantuk a te khan e thapek piak ding in nangmah sin in vun chim ding in te kan nau le kan fale nau le sinah nangmah sin in thazaang peknak na hmu khan a thiam tawk te kha vun ka pek piak hna lo timi kha ka duh. Hi ralkap a ṭuan liomi cheukhat cu kum 16 17 18 19 kum 20 hrawnghrang lawng te minung an si cun ramleng in atu tiang aa dirhkamtu hna sin zong khan thazaang na hawi le ṭhi tampi an um lai mah hna zong kha na vun thazaang na vun phamh piak hna lai timi te kha ka van in sawm pahnih in te. Aw, mah Hakha Hakha CDF pawl i a cazin pawl kha ti vei vei tlei vei liamcia pawl i an cazin pawl kha kan hnu kan hnu kum vei CC vei Chin National Day kan tuah lio ah khan presentation tuah ding in te keimah kha Hakha Hakha caun na lak lai an ka ti keimah nih ka khomh i mah te zong kha vei an min cu aa cinken lo na te khan ti an an cazin mah tiang kha um vei ka hmuh hna i vei ka upat tuk hna ram ram le miphun ca ti pumpe ten atu na chim bantuk khan ramdang kal zong a ngah ko nain anmah i lungtho tein ram le miphun ca an vun ṭuanmi kha cu upat awk pek upat pek tlak tuk an si timi kha hmasa bik ah chim ka duh i atu a um vei kan CDF i kan nau le kan fa le kan u le ti vialte thazaang pek ding tiah na vun ti tikah khan ti kei cu thazaang peknak ti ding tinak sa tinak in ti anmah sinin thazaang kan i lak timi kha chim ka duh. Ziah tiah cun nih he an um an ei an ihnak le an umnak te hna khi khi aa relrem lai lo zei khi tha zeitin an um timi khi cu a ṭih cia cun kan thei lo natein a har tuk lai timi khi cu a fiang ko. I zalong vei te zong an it kho lai lo an ei caan zong hman lai lo an an din zong an um zong a har tuk lai. Hi kannih hika i ramdang i ti ummi he zalong ten khi kan ei siseh kan din siseh a zei paoh hi a vei ti hmanh ah khin ti tisa e kan ti tilum e kan ti um a kih tikah heater e kan ti a linh tikah ei aircon kan ti fan kan ti a tling ten kan um dih mu cun ei ding kha eidin ca zongah zingka siseh zanlei siseh tling ten kan um nain annih kha khi bantuk pumpi an ti a zeihmanh vei an ih siseh an ei siseh zeihmanh tlamtling lo tein ram ca an vun ṭuan tikah khan kanmah ca thazaang an si timi kha inn ah hin vei a caan caan ah me thaw lo hei ti bantuk ka duh lo hei ti bantuk ah khi um tawn cu khi zei kan ti lai vei inn ah khin inn ah khin cun kan lor cio han ta kan lor ti khin ai ka duh lo mah me hi cu a thaw lo hei ti bantuk khi kan zai caan khi um tawn in kan pa nih a timi cu nang hika i na eimi khi ruat law khika i ram chung i ummi atu ram ca i a pum aa pemi pawl khi zeitindah an um timi khi ruat rih a ti a vun ka ti ah khin chim awk khi um lo i ti si bak timi khi mah khin a zei paoh kan tuah ah khin ti zei kan ton zei kan in atu lio caan ah khin cun zei kan ton siseh mu ai a sinpi lo kan ti zong ah khin a kan mah nak i a sinpi lomi ram ca le miphun ca i a tuanmi a tuahmi pawl hi zoh tikah khin thazaang bak khi sian mah sinin thazaang bak kan i lak timi khi chim ka duh i anmah tu nih thazaang an kan pek a zei kan tonmi atu lio caan i kan tonmi khi cu anmah nak khin kan har deuh lai lo. Hika i ummi ramdang i ti ummi pei a thu ti ramdang i ummi pawl khi cu zei kan si zong ah khin anmah hi kan thazaang si timi te khi chim ka duh i kanmah na kanmah nih thazaang peknak san anmah sinin thazaang kan i lak timi kha vei chim ka duh i an tha rak der hlah seh i an tuahmi cungah khin Pathian nih umpi ko hna seh timi te kha chim ka duh i si. Keimah nih thazaang peknak sa anmah sinin thazaang ka lak timi kha chim ka duh. Tha tuk tha tuk kan i lawm. Cun pakhat a si na hawi le pawl nangmah thi cun ramleng mi pawl tah zeitluk in dah sport dingin thazaang chuah dingin vun ka sawm piak ta na. Keimah ṭhi ramdang ummi US i ummi khi cu a ti khomi lawng te an si tikah khin ti anmah tein an sinak in an anmah le vei contract hin an kal dih ko lai te ka ruah ko. An i tel dih lai timi cu ka zumh ko. E anmah le aa tel rih lomi an um si cun rak i tel ko u tiah a si khomi ti si khawh tawk khin tampi zong si lo right kanmah si khawh tawk le kanmah ti khawh tawk in ti hihi cu chikkhat ca zong si lo i ti thlakhat thlahnih si lo i sau deuh a rauh vai khi a rauh zong a rau kho men mah tikah khi ti kanmah nih kan i tel lo ahcun hihi a si kho lo timi lungput khin rak i tel cio u timi te khi chim ka duh i aa tel kho a ti kho deuh mi nih ti kho deuh tawk in aa tel kho lomi nih thlacam in thazaang pek in cun zei kan ti lai kan tuah khawh lo tuk mi hmanh ah khin ti um, kan i nuam tuk e a sing kan pi tuk timi khi piah tuk lo zong khin thazaang pek khi si ko e timi te khi ya ti cun khatalei nih khin an nih nih khin an rak tem tuk an rak in tuk an rak tuar tuk tikah khatalei ramdang i ummi kan nih nih hin kan sining khi kan rak langhter tikah khin an tha khi der a der men lai tiah ka ruah i zei kan tuah poah ah khin ralring te khin ti um ding timi khi mah te khi bia cah ka duhmi khi si. Kan tuah khawhmi kan tuah khawhmi ti mah te khi. Siseh kan lawm kan lawm kan lawm tuk tu zan ah a si. Hi bantuk caan kan pek sunglawi tuk hringhran. Hmailei zong khan kan i sawm ṭhan lengmang te lai. Cun a kan ngaitu a tang tu tiang a kan ngaimi hna cawngia bantuk vun ṭheh ka duhmi cu thaizing hi thaizing tiah thai kip tu Sunday zan hi dawrthar North America dawrthar ne caan an lak lai. Dawrthar in bochan deuh mi hna kan far le kan u le pawl rak chuak lai. Cun Aizawl in Thawngbawi kha hlasa thiam Thawngbawi zong rak kan telpi te lai timi te kha karlak te thawng van i thanh kan duh hna. Tampi rak kan telpi ṭhan deuh timi kha van chim ka duh. Cun mah ongma kha se anmah le he tu hi zinglei a pathum hrawng ka ruahnak ah theu zang lai ka te i zan dang ah ih lio se ni zong ram ca tiah atu bantukin te hoi lo kom atu nih na vun chimmi kha si a ṭha asinain kan fale kan naule zong nih khan kan aw an theih pa khin na lawm ngai ti timi te kha vun chim ka duh. Nunnak na pek ko bua minung in si a zing a zan a tam tik khan a minung cu thazaang i pek cio kha kan hau chim i cun ramleng i kanmah cio zong kan si ko, keimah zong si ko, kanmah EC lila hi kan si ko. A caan ah kan van daih thlan ah khan rim mai kan van i pe lai kha kan van i ti hna ti khan zapi tein te thazaang phone ne ral domi kan si timi te kha vun chim ka duh i atu tiang rak kan zohmi hna nan zapi cu kan i lawm. Nan theih cia bantukin Friday le Sunday zan kha rak kan telpi peng u. Cun pekchanh lei zong khan daithlang hlah usih timi te kha a donghnak te zong vun chim ka duh i tuzan kan biaruahnak cu hi vial in kan ngol chung rih lai. Nan zapi in mangṭha u.